chim cang share rak tuah cio u. Thawng bia nih kan miphun umnak hi a cul bak an cul dih seh ti kha tuchun ah van chim ṭhan ka duhmi a si. A si ahcun kan caan khan hin tihin si te lai i bia tam tuk kan chim lai lo ka ti lengmang kha mu. Pastor pawl kan dir ahcun thawngṭha na chim ve fawi te le ka sum lai i tlawmpal ah hla praise and worship nih hla van kan hruai lai fung thum hrawng si lo mu cu an sak lai ma di khan zeidang kan tuah lai lo siapa kan sawm colh te lai. Cun amah nih kan cawnpiak lai din caan zong kha amah nih rem ti ningin kan serpiak lai i chun nazi pakhat ah an ti le Laimi caan hi zei ah health team hrawng cu flexible nan ruah pah hau caan ah rawl chup kha min doh lo sual ah sinain pakhat ah cun kan si kho ko lai. Chun caw kan ei lai, hohmanh lawi lo nan ei kan ei dih lai. Cun tlawmpal kan i din lai, kan thok ṭhan lai. Zanlei pali le cheu tiang hrawng cawnpiaknak pali ma pali le cheu kha cu siapa le Pathian Thiang Thlarau nih hruai ningin zahan zong saupi caan kan hmang sunglawi tuk. Zanriah ei tu kha a um lai timi tu kha thanh ka duh bia si. Kha hlan tu kha herh le a kan cawnpiak ko lai. Sinain amah zong cai din ve hau lai cu duh-am tuk kha ka van chim bia si. Mah cun zanriah ka hmun ṭha tein kan ei dih hna lai i tlawmpal kan i din lai. Zan paruk le cheu in hika hmun ah Pathian thangṭhatnak kan nei hna lai. Nihin chun cu hika hmun ah hin a erh bak in erh hna usih law Bawipa nih bia an kan ruah cio lai. Hallelujah. Cucaah Pathian nih a kan pekmi caan hi sunglawi tein hman i zuam cio hna usih ti kha van chim ka duh. Ka uar tukmi cu khuachia nih a kan dawi cio ko lo. Hrin ṭha ciami Satan nih a kan dawi ciomi vialte kha tutan ah cun an luat dih cang lai. Hallelujah. Cucaah siapa kha Pathian nih khuaruahhar in hmang ko seh ti kha van chim ka duh. Internet le vei khan van tuah pah thluahmah i a si ahcun Bible ka rel lai. Mah cucun hika hmun ah hotu thlacam kan thiah hna lai ti kha ka thinlung ah um le kei cu suai cia suai cia ka duh lo. Le praise and worship team ka hong kai ko, stand by te kan um lai. Hi si cun kan hram thoknak ah Monica pa hi kan van sawm lai. Amah hi Gospel International Gospel Ministry director si. Amah nih nihin zong thluachuah Pathian sinah kan halpiak lai. Mah ti cun hlasaknak kan lut colh lai. I mah hnu keimah ka kai ṭhan lai i zei kan ti lai, siapa kan van sawm ṭhan te lai mu. A si ahcun Bible ca ka van rel hmasat lai. Isaiah 55 caang 10. Ka bia cu van in rung tlami ruah le hawhra bantuk a si lai. Ruah le hawhra nih cun van ah kir ṭhan ti loin vawlei kha an hnawnter i thlaici kha an khohter i an ṭhanter i thlaici tuhtu kha thlaici an pek hna i rawl eitu kha rawl an pek hna. Cu bantuk cu ka kaa in a chuakmi bia cu a si ve lai. Ka sinah a lawng in a kir ṭhan lai lo. Tuah seh tiah ka fialmi kha a tlolh lai lo i ka thlah hnawhchanmi thil ah khan a tlam a tling lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian nih bia a chim tikah hin a tinhmi hrimhrim a um. Zeidah si vawlei ah a mi hman hna hmangin bia a thlah tikah hin a ngaitu hna thinlung ah keu selaw selaw maw, mah kha khan ṭhang selaw, thlaici nih a keu i a hung ṭhang i theipar tampi a chuah bantukin ka bia hi ka sermi minung hna nunnak ah hin karh selaw theipar rang hrim seh ti kha Pathian tinhmi si. Sihmanhsehlaw zahan ah kan theih bantukin cu tuah kho lo dingin a lam kip in dawh tukin Satan nih kan hlen. A keu nain ṭhang kho lo hna nih kan tuah. Cucaah kha bantuk si lo dingin nihin cu lungthin ongmi vialte hna nunnak ah Thiang Thlarau nih kan bawmh lai i Pathian nih kan timhpiakmi kha tutan i cawnpiaknak kan theihmi hin tlam a tling hrimhrim ko lai. Hallelujah. Cucaah kan thinlung innka ong hna usih. Bawipa bia ka tlaihmi hi chikkhat te a ṭha timi tiang lawng ah si loin zungzal ka nunnak ding caah thluachuahnak a si. Keimah hmang hin Jesuh Khrih cu ahodah a si ti kha midang nih an hmuh awk a si. Midang tuahmi lawng tete ka khan lengmang awk si lo, keimah nih ka tonmi tete ka khan ve awk si ti kha Pathian nih a kan duhpiakmi si caah nihin caan sunglawi taktak kan neihmi hi nangmah pumpak pitak ten thlacamnak rak nei bu ten caan hmang hna usih ti kha Pathian bia in thazaang peknak le ka thinlung ummi te van chim ta ka duh. A si ahcun thlacam tuah Monica pa kan van sawm lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk na dawtnak he thu kan a sang ko. Zeizong vialte khua a kan khan piaktu le lai a kan rel piak i lam a kan hruai i thluachuahnak an kan petu hi nangmah na si. Bawipa atu caan hna zongah cawnnak kan thawk ṭhan cang lai i nangmah kan in thangṭhatnak siseh kan i cawnpiaknak ah siseh na sin i thla kan cammi vialte hi nangmah nih Bawipa kan cohlan piak law hika ah zavan zong a hmur a ka a lei a dang na hman tawn bantukin nihin ni ah van i hman ṭhan law a ngaitu vialte hna zongah lei ṭha bantukin kan nunnak ah a keu i theipar a chuah khawhnak kha nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko. A tangmi kan caan vialte na kut ah pek in khamhtu Jesuh min in thla kan cam ka Pathian. Amen. Hallelujah. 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 A ṭha tukmi kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan zongah cutluk i a ṭhami Pathian nih cun nangmah le keimah kha a kan zaangfah ṭhan i hika a biakinn thiang chungah damnak a kan pekmi he nunnak thaw a kan hlanh chihmi he lunglawm taktak in a biakinn thiang a kan phakter caah Bawipa min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Kan zatein Bawipa ṭihzahnak he kan dir hna lai i kan nunnak ah hin kan i check cio a si si ahcun a caan ahcun minung nih hin vawlei ah rian kan ṭuan, kan kawl, kan hawl, kan pawcawmnak caah siseh a phunphun vawlei ah kan cawl kan cangh tikah hin a caan ahcun kan tonghmi thilri hna hi kan ca hrang kan herh bikmi kan rak ruah. Kan neihmi chaw le va te hna hi kan ca hrang kan herh bikmi kan rak ruah. Sihmanhsehlaw a taktak ti lo ahcun kan herh taktakmi cu Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Cu Jesuh Khrih nih cun kan nunnak ah hin kan lamthluan ah zei kan tuah caan hmanh ah kan tlamtlin caan ah maw, kan tlamtlin lo caan ah maw, kan i lawmh caan ah maw, kan ngaihchiat caan ah maw, cu Jesuh Khrih nih cun lam an kan hruai zungzal. Hallelujah! Amah cu lam le biatak le nunnak a si. Hallelujah! Kan zatein Bawipa ṭihzahnak he Bawipa kan thangṭhat hna lai i ngaih lo awk ṭha lo Jesuh timi in Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Thinlung dihlak in khar ong in Bawipa thangṭhat ding in kan sawm. Hallelujah, amen. Nangmah na nunnak kha rual bu tein Bawipa kha sunparnak rak pe ko law ti kha tu hika hmun in sawm kan duh. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Amen. Jesuh kei caah ṭha bik tahchun ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak nih si kho lomi vialte kan. Amah cu kan nunnak tlam a tlintertu a si. Kan nunnak ngeih lo awk a ṭha lomi cu amah Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cu Jesuh Khrih cu nangmah le keimah caah hin hawi ṭha a si zungzal. Amah cu van le vawlei ah siseh, amah nakin a sang deuhmi le a lianngan deuhmi bawi dang an um lo. Amah cu bawi vialte lak a bawi bik, cungnung vialte lak cungnung bik cu a ngeitu kan si tu zing caan ah hin. Nangmah hika hmun na rat tikah hin cu bawi cu nung bik nih cun hika hmun in na nunnak kha sersiam ṭhan an duh. Hika hmun in na nunnak ah na herh bikmi kha pek an duh. Bawipa nih a thluachuah hrawmh an duh. Zeiruangah amah cu a rum tukmi Pathian a si. A lianngan tukmi Pathian a si. Bawipa sunparnak kan pe ṭhan lai i nang bang bawi dang hohmanh a um lo. Hi lei le cung vansang hin amah bang bawi dang hohmanh an um lo. Cu Bawipa nih cun nangmah hi nihin ni ah an dawt tuk timi kha van philh hlah. Cucu ruat bu tein tuzing caan ah Bawipa sunparnak kan pe ṭhan lai. Bawipa, nangmah bantukin bawi lianngan hi hi lei le van ah an um lo. Hallelujah, remruahnak khuakhannak vialte hi zungzal in nangmah ta a si. Cucu tuzing caan ah hika hmun na fale vialte nih kan zumh caah hika hmun nangmah cu kan rak in bia. Nangmah cu kan. Bawipa sunparnak kan pe ṭhan lai i dawtnak Pathian, vawleicung sui le ngun zong nih cawk khawh lomi, fimthiamnak kan cawn lengmang i kan ngeihmi zong nih a cawk khawh lomi dawtnak, a dawtnak a sang tukmi Pathian, dawtnak Pathian, amah cu dawtnak Pathian a si. Cu dawtnak Pathian nih cun nangmah le keimah kha men pek lo tein a lak tein cu a dawtnak cu a kan pek. Hallelujah! Bawipa sunparnak kan pe ṭhan lai, sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pek khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. Amen. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. A ṭha tuk e, kan sa ṭhan lai. Sui le ngun, sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak. Hallelujah. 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 Ka dawtmi fanu fapa hna. A nungmi kan Pathian cu tu chun ah kan sinah a um. Nangmah sinah a um, na chungah a um cang. Sihmanhsehlaw caan tampi cu a ṭhatnak cu nangmah nunnak in langh awk tu lang kho lo dingin a kan khamtu vialte nihin a thar in luatnak ding caah Bawipa nih caan sunglawi kan pek a si. Nihin in na rat hi aa tong sualmi si lo Pathian an thlah hrimhrim mi si ti kha tuchun ah van chim ka duh. Cucaah tuchun ah thinlung lei dam lomi kan um sual maw? Ṭemṭawnnak in a tangmi kan um rih sual maw nihin hi Bawipa kan sin ah um caah lungtak in a sawmmi hna caah cun a thar in luatnak a si. Hallelujah! Kan Pathian nih kan dihlak in luatter kan duh. Kan chungkhar luatter a duh. Khrihfabu kan miphun luatter a duh. Cucaah nihin ni ah hika hmun a rami vialte hna nangmah thawng na chungkhar luatter ding zong Bawipa tinhmi a si. Na chungkhar nan tlin lo zong nangmah na rat kha Pathian an thlahmi si kha. Nihin ni hin a ra lomi kong ti hlah. Nangmah na rat kha nangmah nun nih thlen an duhmi si kha a hmasat bik ah van put ta lo cun atu cu Pathian sinah nangmah ca te Bawipa hi ka hmun ah na ka thah ka lawm tuk. Pathian sinah lawmhnak bia chim tuah usih. Tunai ah hramthawknak thla kan campiak sihmanhsehlaw atu cu nangmah pumpak hika hmun ah nu le pa nih na fanu na fapa nam si ahcun thla campiak hna. Fale hna nih na nu cun thla campiak hna. Siapa ca zong thla kan cam lai kan dih kan mah le cio thla cam tuah usih. Hallelujah Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Nangmah dawtnak dah ti lo chim dingmi a um lo tiah na phuahtu nih a ti. Tuisun ni caan ah Bawipa kan herh bikmi cu nangmah na si. Caan tampi cu Bawipa na fale kan nunnak ah hin Oh hallelujah ra shi du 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 puri ki de la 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 kuri di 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 shi. Oh la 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 buri ki di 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 du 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 Oh hallelujah hallelujah buri ki di la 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 ki di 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 shi. Oh hallelujah thiang thlarau thli thlarau thli Bawipa nangmah nih na hranter cang. Oh la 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 buri he la la khe la la kha la buri di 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 di. Oh hallelujah re shi ro ro ko ro buri re khe re la khe re re shi. Oh hallelujah re shi re re ro buri re khe re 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 khe re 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 shi. Hallelujah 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 hallelujah. Thiang Thlarau nangmah thi na hranter thi bantukin nunnak ah chim na kan chim i Thlarau mei Bawipa nangmah nih an nunnak cio kan nunnak cio rian ṭuan ṭhan law ṭemṭawn mi ṭemṭawnnak thurhnawm mi vialte Thlarau mei in khang dih cang hna law nunning thar sining thar ah Bawipa oh a ṭhawng deuhmi a thuk deuhmi nangmah dawtnak nangmah hngalhnak chungah nihin ni san a rami vialte hna nih Bawipa nangmah kha in co cio in hngal chin i tong ṭhan hna sehlaw aw lawmhnak thar thazaang thar an co bal lomi luatnak an hmuh bal lomi an theih bal lomi an tongh bal lomi na dawtnak na ṭhatnak na tinhpiakmi hna khuaruahhar nangmah miracle cu na fale nunnak cio ah lang hram ko seh. Shuthara la hare khere re bore khere re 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 shi. Hallelujah. Zungzal nangmah kan herh. Nun ṭha Bawipa. Nangmah aw nem lawng nih nangmah aw nem lawng nih kan hna ka hna kan herh ko kan herh ko maw kan herh ko a zungzal in a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh na duhnak cu Zungzal nangmah kan herh. Na duhnak. ka tuah nakhnga. Fa ka tuah nakhnga ka cawnpiak Kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe na sin ka kan zate kut thlir in zungzal nangmah kan herh zungzal nangmah kan herh na duhnak cu na duhnak cu nifa ka tuahnak nifa ka tuahnak hnga ka cawnpiak oh hallelujah hallelujah kan herh ko kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka Kan kut thlir bu tein Bawipa thlacamnak nei ṭi tuah usih. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le liangngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Amen. Hallelujah. Ka sia cun kan dihlak kan ṭhu ṭhan cang hna lai. Sia cun siapa kha caan kan pek ko cang la mu. Hi nai pakhat tu ah rawl einak kha kan nei te lai i karlak kha cu siapa nih dinh caan le vei ning kha herh ning in kan hruai ko lai. Sia cun na pawng ummi kha Bawipa nih bia an ruah cang lai hi aw ṭha tein ngai tiah van chim ta usih khah. Hallelujah! Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Nan zate cungah a pennak thluachuah thar in tlung ṭhan ko seh. Denmark ram ah thlarau mei al kang chin lengmang ko seh, alh chin lengmang ko seh. Sunglawi tuk ee. Kan mino pawl zong tampi nan hung chuak i zahan zan tluk te bak kan si ko tu hi. Zahan zan nak hmanh in mino kan tam deuh rua ti ka ruah i sunglawi taktak. Siseh. Okay, tikhin okay. Si khua ca phei phei si kho sel that. Okay, nga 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 mo. Thank you. Kha an tin pa cuahmah lio ah khan Luk Luk dal riat relnak 11 kan van kau hna lai. Notebook le Bible nan i ken dih ko rua ti ka ruah i ni ken lo sual si le phone zong van zoh chung te law. Phone hi cu vansan bak si phone van i ken hi cu kei cu hi ka sa deuh lo hi ka tha thu ngai rih ko hi ti langhter he ai lo le. Okay. Tin siseh law. Na van kau cang maw? Mah pahnih khi. Keimah nih thluak ka van chuah tuah nik la mu. Keimah nih thluak ka van chuak lai ka thiam a thiam lo. Khoi. Kha mah nan tung kha mah nan tung kha ti. Mei ka hin e hei ruang ti. Mah kha khan nan van toh lai. Ti khan nan van toh lai. Ti khin a phei van toh hmanh u ka cungah hin mu. Nan van toh hnu ah khin ka lei an hnu lei in ka doh la le. Si ngah ma? Mah khawh in me hi hi khi center khawng ahcun ke ti khin. Ngah la ma? Pelh la ti. Oh. Pelh la ti. Ok ok. That that ning nang man tuah te ko. Cola cu tla la ti. Ka hri te mok um se lo a tlaih ko la me hi. Khoi bil chung ning mu. Ka dan ka tat lai ci o. Kha ka bil cang. Ngah ma? Ah, kha siseh. Ka bil chung mu. Ka idea thar. Mm. Ngah ko. Mm, ngah ko. A tlu tuk, a tlu tuk. Tuan deuh bantuk kha. Tunai kha ṭha. Ah, van te kau te te khan. Ia, kha kha za bak te si. Mm. Ralring tein ka hir tial te la la mu. Okay. Oh, ka le zoh pala pin lei deuh kha thawn hau la cu mu. Eh, siseh ka lei lang kha hau te la le. Eh, lang ti. Tha tuk eh. Eh, ka lei kha lang hoi ti lo. Okay. Alang ma fa le ka le. Can you see? No. All right. Okay. Nan thut den zong ka van pe thluahmah te ko la tha la. Hmm. Okay. Tha tha. Kan lawm tuk. Kha Bible kan hmuh si ahcun kan van rel ta hna lai. Luke dal rial hleinak hlei relnak hlei khat in kan rel lai i hlei nga tiang rel ti tuah usih. One, two, three, go. Hi tahchunhnak bia a sullam cu hihi a si. Thlaici cu Pathian bia a si. Lam i a tlami thlaici cu a theih cu a theihmi a si ko. Sinain khuachia nih a rat hnawh hna i an lung chungah thlaici kha a chuahpiak ṭhan hna caah an zum lo i khamhnak hmu lomi kha an si. Lunglak ah a tlami thlaici cu bia kha a thei i lunglawm ngaiin a cohlang i sihmanhsehlaw an chung i thukpi a pil lomi kha an si. Caan tlawmte chung lawng kha an zum i tuforhnak a rat tikah an tlu ṭhan. Hlinglak ah a tlami thlaici cu hna tuk in an si. Pathian bia cu an theih nain khuaruahhar vansannak le rumnak le nuamhnak nih a rial dip hna tikah a thei a hmin kho lomi kha an si. Vawlei ṭha a tlami thlaici cu bia kha lungtho tein an theih i an lung chungah ṭha tein an i cinken i a thei a tlai tiang ai zuammi cu an si, tiah a ti. Hika ka tarmi hi kan van rel ti tuah hna lai. Khuachia cu caan ṭha pe hlah u. Okay. Zei ruang dah mah te hi hawihlan te ah ka van lak duh ti si ahcun hi tahchunhnak bia sullam cu hihi a si. Thlaici cu biatak kha a si, Pathian bia a si. Sihmanhsehlaw lam i a tlami thlaici cu a theih cu a theih i asinain khuachia nih cun a rat hnawh i a lung chung i cu thlaici cu a chuahpiak ṭhan caah khamhnak kha a co kho lo ti. Khamhnak kong cu a cawng a ngai nain khamhnak co kho lo dingin a thinlung ah a chuahpiak ṭhan ti. Hi zawn te ahcun rul ti a hmang ti lo, mifir ti a hmang ti lo, Satan ti a hmang lo, khuachia ti. Kei hi Van Ciu Thang, David Van Ciu Thang, Van Van ti mah cun Efia pa ti zong kawh ka si i sanain ka pum cu ka min a tam nate ka pum a tam lo pakhat te lawng si. Cucaah khuachia tiah Baibal ah ti caah khuachia kan ti lengmang mi kha si. Satan a ti lengmang caah Satan kan tinak kha si. Satan cu a zir tuk kan ti khawh. Hi Baibal ah a langhter tikah zeiti? Pathian bia cu a theih ti cu a theih caah cawnpiaknak a ngai tinak si cu. Pumhnak hmun tiang a phan tinak si cu. Cuti si ahcun Satan nih hin pumhnak tiang kal hi a kan sianh maw? Sianh tuk, sianh tuk. Thawngtha ngeih zong a kan sianh bak, pumhnak kal zong a kan sianh bak, daite ṭhut zong a kan sianh bak. Zan zong ka chim cang kha. Amah thangṭhat zong a kan sianh bak. Asinatein a zawn te kan chim te hna lai. Satan kan ṭhawl lengmang tikah hin biakinn hmai ko ko pe kan ṭhawlmi tampi cu pulpi a ṭih lo tinak si cu. Biakinn a ṭih lo tinak si cu. Nate thla kan cam i an tluk tikah khin khuachia an nei tinak cu sathlu ve lo aw. Cheukhat cu khuachia an neih caah an tlu ve ko. Cheukhat cu khuachia an nei lo. Thiang Thlarau laksawng tampi Pathian nih pek a duh hna ca zong si. Thiang Thlarau huham ṭhawnnak hi physical body nih a celh lo. Bawmnak in a ṭhawng deuhmi Thiang Thlarau huham si. Hi Thiang Thlarau huham cu zeitluk i minung taksa sinak in zuan hnawh zongah tei khawh lomi si. Thla ka campiak tawn nain pakhat nu cu a van chuah ti bak khin di ka tlu la ti khi si cu. Tihin fek te dir i a tu thotho. Ka tong lo. A caan ahcun mi kan tam tawn tikah zeitindah ka tuah tawn? Tissue te kha thluachuah ka pek i bil thum ka bil i vai chang cio ka ti. An a changnak paoh ah an tlu i an rak dam ve ko. Cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak si. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu Thiang Thlarau rianṭuannak zeidah a si ti kan teh khawh nakhnga, kan fian khawh nakhnga micheu cu kutchuan thla kan van cam ah maw anmah te thla an cam lio te hna khin maw pung an rak tlu ko. Cu cheu cu kih bantuk khin zeintila an feel, cheukhat cu lin bantuk khin an feel, cheukhat cu an hit, cheukhat cu an thir, cheukhat cu an ṭap, cheukhat cu an au, cheukhat cu an lawm, an hlok. Le cu lakah cun thur thlarau zong ai tel ve tawn i khakha cu thiang thlarau nai komh tuk a si ahcun na fiang te ko la mu. Voikhat cu biakinn hmai ah nu pakhat kha a zaw. A zaw i khuachia tiah an rel sual i an ṭhawl piak len. A keng an bengh. Chuak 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 an ti. A ke lei ah an dawi. Chuak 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 an ti. A lu lei ah an orh. Chuak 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 an ti. A chuak kho ti bak lo. A zual chin lengmang i ka sinah an hong. Zeidah cang? Khuachia a chung um i kan ṭhawl lengmang nate kan ṭhawl kho. Siapa nangmah nih van ṭhawl ti kha si. Thla ka van cam piak tikah khuachia chungah um lo. Zei ka ti ti si ahcun zing ah khan kom vei ah zein la uh, komfo mu chumh chumh mi khi aw kom chumh mi le zeidak ei cu ka van philh cang mu. Mah cucu na ei i mah ruangah cun na pum ah ti na. na pum ah fahnak tampi an chuahpi mai rak ei ti hlah tiah ka ti cu a chungah khuachia ma um a pawm a fak pawfah sawsawh a si cu cucu khuachia ṭhawl an rak an rak ṭhawl i cei cikcek an rak ṭhawl cu cucaah cu khuachia ti kan ruahmi hna zong khi a rak salem lo mu he an ṭhawl i a bat tuk ah hin zaangfak tein thlacam piak na hau ṭung lo kha ei vai sum cang aw ka ti a dih ko cu te dih ko cu te Le tikhan kal kha kha kong he pehtlaih in chim kai tim lo caah le Thiang Thlarau rian a ṭuan tikah hin khi zei kan ti la honestly te lungthiang te khan um ko mu chuah nai tim chuah duh ṭung lo kut thlir nai tim nai dim tu ṭung lo mah kha kha Satan nih tuah hlah tuah hlah an ti lengmang mi si cu a puai lo na timi kan ca a puai tuk tawn aw pakhat nu cu dam kho ti lo hallelujah voi sarih van tuah ka ti ana in ka tuahtermi bia si lo dam seh ti ka duh caah a si zei ruang hallelujah a doh tukmi rak si cu hallelujah van ti ciammam maw voi sarih nak bak ah dam ve dawtmi hna zawtnak dam hi raw ulh theng long si lo a zawn ka te khe um dih cio Pathian cu a fim tukmi si caah tutan zong hi kan i tapnak zawn cio ah kan luatter rih ko lai Cucu kai ruahchanmi si. Cu ruangah thlarau rianṭuannak a rat tikah khin eh, tluk cu e Satan rianṭuannak a ti lawng te kha tuak hlah. Healing power, Pathian sin mi power cu a ṭhawng tukmi si. Minung fa nih celh si lo. Celh si lo. Le mah khan lunghrinh nawn a rami ka tlu bal la lo a timi pawl kha kei cu ka tong duh hna lo. Amah tlu in tlu ko. An khuaruah a har tuk tawn. Le an chung khuachia um caam a si, a si ve lo. A ruang cu Thiang Thlarau hi zeitluk dah a ṭhawng ti kha Pathian nih hngalhter a duh hna ca rak si. Cheukhat cu kan hngalh khawh nakhnga ding caah Thomas bantuk hin a kan tawnter bak. Cheukhat cu mah kha an a teng i mino pawl hi tam deuh cu zeitindah ka tawn tawn ti sia vision hna hmuh. Vision hna hmuh. An i Mah cun ka ti tawnmi cu Thiang Thlarau rian ṭuan ahcun i sawh kalh hlah u ti hi ka cah tawn hna. Zeiruang ti cu Satan ai tel ve tawn. Voikhat cu mi pakhat thla ka campiak i khuachia nih a tuah. Pathum a chungah um. Mi an tam tikah khin a dang ka va kal i thla ka va campiak rih lio ah khan anih rawl ka ulh ve, ka thlarau ve ti khin an zuan hnawh sual lai. An van zuan hnawh tikah cun mu a chung khuachia kha mah hna sinah cun pakhat veve in a va lut. Tuak hmanh u. An pathum bak an i teng. An i teng i ma cucu nazi zeimawzat kai rauhpi. Kan nih ralthuam i hruk in kan ra. Inn ah zai pah buin khuachia ṭhawl an i tim ve cu. Timtuah lo pin ma kha an i sawhkalh cu. Zeitindah ka ti tawn ti ca cu revival Pathian nih mah bantuk revival kha um ve cu. A bia revival um ve cu. Tutan a bia na ngeih na ngeih ah ti nan mitthli hna tla. He nan kehkuaimi hi mah hi revival si cu. Kei ka uar cemmi cu a bia revival hi si. A bia revival cu vancung pennak luhnak si. Atu ah a hla lawng kan revival le ti. Nangmah te nai theih ko kha. A hla revival hi a ṭha na te a bia kan pem lo ah kan pe tho tho. Kan fek hlei lo. A bia kan fian nu i thangthat hla sak cu a feeling tuk. Cucaah khamhnak kan cawn te pawl hna hin khamhnak kong kan cawn hla hla zong sak bak lo in kitha kan chiah caan tampi um. A ruang cu pemh huaha lo hlasak kha vei ah hlawk zan kan hlawk lo. Mu kan pemh nu hlasak cu thloh le zaw thloh khawh kan si ti lo cu te. Mah kha si. Le mah mi mah mi cu mah minung cu khuachia pathum um kha an rak hngalh manh lo. Kai manh lo tuk tikah khan ka va kal i ka va kar ah khan an rak tong sual. An pathum in a teng. Mah tikah an pathum te thlacam piak ṭhan khan hau i mah ruangah ka kalnak kip ah ka ti tawnmi cu kha bantuk a bia in si loin thlacamnak te hna hla te hna revival a tlak te pawl ah i sawhkalh hlah u aw ti khi ka cah tawn hna. Zeitluk in Bawipa ca ai pekmi nan si zongah Bawipa nih ka liang ah a ka khinh lio te a si caah kan nawl ko hna. Mah bantuk ah hin rak i sawhkalh hlah u ti khi ka cah tawn hna. Khi khi kan ngakchia lio ah kan i sawhkalh tuk le ti pakhat kut rak chawn ah pakhat rak chawn ve thluahmah kan hmang cu. A chuangtu zong kha a luat hlei lo. Chuang piakmi zong an luat hlei lo. Zei ruangah thlarau thlarau fa kan si lawng a za lo. Vun ka zul u. Thlarau fa kan si lawng a za lo. Thlarau fimnak kan nei a hau. Revival hna Pathian nih zei ruangah dah kan Lai miphun hi ngan thluahmah kan hruai khawh lo ti si ahcun revival a tlak paoh ah kan i sawhkalh tuk. Kan i buaithlak tuk. Mah tikah Pathian nih revival kha nganpi a kan pe kho lo. Ahcun na nan pa ṭa pa Pathian nih a hman lio si ahcun i sawhkalh hlah u. Amah nih ka bawm an tin bawm ve ko u. Dai te ṭhu ko u. Khakha ṭha cem. Kan nih Laimi nih thlarau mi kan timi hi tam tuk kan i palh. Thlarau mi cu holh thei lo an hman lai, healing power an nei la, rawl an ulh lai, biaphuan an hman lai. Ma cucun thlacam an ṭhawng lai, peknak an ṭhawn lai ti lei khi kan tah mu. Kha pawl kha a ṭuh a tampi dawh haw. A si zong um ve ko mu. Bible ka rel lengmang tikah zeidah ka hmu ti si ahcun thlarau mi tampi ka hmuh ve hna. Bible ah thlarau mi cu Joseph te hna an si cu Mary te hna an si cu mu. Le kannih Laimi nih thlarau mi ti kan ruahmi cu thlarau mi hei ti tikah piangthar kan si hnu ah thlarau lei ah zeilei paoh ah rinhchamhmi hei ti ko sih. Khi khati biafang ka van hman tikah mino pawl kha nan vaivuan sual la ti ka phan ca ti. Maturity a neimi pawl khi ti puitling deuhmi pawl khi thlarau mi kan ti. Asinain zoh lengmang tiah raw ulh thin tawi kan tam tuk. Cucu thlarau mi si hnga maw? Bible rel, Bible thei ngai mi el a hmangmi kan tam tuk. Pakhat ba le bang cu Bible kau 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 i a van bi tai ka chim dingmi hmaizarh lei ah ka chim te la ti ti si. A ruang cu chim hnawh a duhmi pa kha ai pum ti lo ai. Cucu thlarau mi si hnga maw? A fak ah ruah hlah u. Piangthar chia kan tor. Pathian duh ngai, zachia ngai. Thlacam thawng ngai, thintawi ngai. Dawhte van i ṭam, huatmi tor cik nei. Facebook ah tlarte hman i thlak, va le chung dawt lo. Nu le chung dawt lo. So maw? Kan fale zong mino pawl zong support nan kal i nan hoi le nan hei dawt ve ning khoi ti kai kan piak la nan hei ti angki leng kan kai piak la nan hei ti hi good job nan hei ti inn nan van lawi nu le pa hmanh nih rian fial khawh lomi kan tampi cu. Cucaah cun a za lo a za lo thlacam lawng a za lo raw ulh le raw ulh ai rem lomi tampi ka hmuh hna. Thlacam le thlacam ai rem lo mi a ka rup tete ummi tampi ka hmuh hna. Biakinn biakinn chungah kan van lut ṭi ko na te kan lung ai khat lo tampi ka hmuh hna. Bu khat le bu khat zong i rem lo. A cozah pi zoh ko usih. Nan nih cu cu khua nan si cu peng nan si ka lei te va um te u aw kan ti lo. Nan nih refugee nan si ka khua te nan tlak la hi ri hi nan lawn la lo ti kan tong lo. A neimi ei ve khawhnak Bawipa nih a kan zaangfah. An i citmi cit ve khawhnak Bawipa nih a kan zaangfah. An tongmi tong ve khawhnak Bawipa nih a kan zaangfah. Sizung tiang kan kai. Kan ṭuan khawh lo le Pathian nih anmah hmang kan cawm. Zeitluk in an ṭhat. Chim duhmi cu thleidannak an nei lo. Anmah hmanh i cu tluk rumro i ruahnak picalpi he Pathian an theih le theih lo ka thei lo mu. Mah tluk tluk dawtnak he a kan kawi i kan hung phan ciammam i a ram thumnak a phanmi Laimi kan zate Denmark lawng si lo. Kan phaknak paoh ah nuva kan i ṭhen, u le nau kan i ṭhen, Khrihfabu kan i ṭhenmi hi kan ning a zak awk si. Mah hngal lo. A cozah hmanh nih thleidan lo tein hi hmun ah hruaimi kan si ko lio ah ka piangthar ti i Pathian ka theih ti i nu le pa zong dawt lo, nu le va zong i dawt lo. A cozah zong zeirel lo. Kan van phorhmi kunya thluachuah kan phorh lo. Joseph cu a kalnak kip ah thluachuah a phur. Kan nih Laimi kan kalnak kip ah siknak, ṭhennak, piangthar lo nih khan a kan tlaih. Pathian a um maw um lo ti a hngal lomi hna nih khan brick test hna a kan tuah i a kan mih diam. Ai pum lengmang mi kha lawipa in kan i mih. Ai ling talet dih cang tu hi. Thla cam peng piangthar a timi kha Pathian hngal lomi Jesuh zong um bal la lo pum zong a hau lo a titu hna nih khan court bak ah bia kan ceih ai. Kan ne ai thlen dih cang. Dawtmi hna cucu thlarau mi ai timi kan si hoi cu. Pathian ai a bia a timi kan si hoi cu. Tha te zoh tu usih. Bible ah hin a theipar kha thlarau mi a ta lo. Kan hawipa le bang cu holh thei lo hi aw Bible siang na daw ho vei ah a kan chim le kan cawng cu ti cu ei holh thei lo cawn cu zeitin hin nan caw ti hoi ro he kan ulh hmanh ah olte kan hmuh khawh lomi kha a tu um ve le a theipar kha kan ta kan ta i Cuti si ah Baibal a thiammi, ruah ul ngaimi, thla cammi, a cam lomi kan si zong ai pum lengmangmi, zia ṭhami, chuahpi zia ṭhat um ve hoi cu. Kha pawl kha teh, zia a ṭha lo maw? A ṭha tuk ko. A ṭha cem si rih lo. Baibal ah cun thlarau mi, mi zeidah an si? Van ka zul u. Thlarau mi cu thil hmete ah zumh awk ai tlakmi khi thlarau mi cu an si. Bawipa thluachuah kan pek seh. Thil hmete ah zumh awk kan i tlak maw? Thlarau mi ngaingai ai ruahmi pawl keimah thawng a hau paoh kan si zongah dawtmi hna a lenglang thlarau mi sinak si lo. Thlarau mi sinak cu kanmah te lawng kan um lio caan i kan zia kha mah kha kanmah taktak kan si. Biakinn na zia hi cu nangmah taktak na si rih lo. 70 hrawng cu na si kho ko la. 80 hrawng cu na si kho ko la. 100% na original cu nangmah te lawng na um lio i na zia kha nangmah na si i tuak ve na thluachuah. Ahodah na si kha khan i tuak ve. Mi hrokhrawl maw kan si, mi din maw kan si, mi fel dah kan si. Biakinn i van i titer hi cu aho paoh tuchan cu i deh khawh chung i deh chan si cang. Mah le mah zong i deh, mi zong deh, Pathian zong deh. Mah bu cun ma thluachuah hmuh kan i tim, kan hmu la lo. Zeitluk man crusade kai, na hmu la lo. Pathian cu Laimi si lo mi cu. Dawtmi hna cucu zei ruangah Satan hlennak ruangah a si. Satan hlennak ruangah. Cu ruangah cun thlarau mi hi thlarau fa lawng si loin thlarau mi hman Pathian nih Lai miphun ah a kan her tuk. Ram le miphun kong zongah tangka kong ah kan fel lo tuk. Pathian a duhmi kan si hoi. Nu le va karlak zongah kan i zumh ti hna lo. Khual kan tlawn zongah kan lungre thei. Leng kan chuah zong kan lungre thei. Fale inn nan um le kan lungre thei. Leng nan chuah le kan lungre thei. Zei ruangah? Zumh he kan i tlak lo cu. Pathian fa kan si lawng za lo. Joseph thluachuah kan co ve hau. Sadrak Mesluku Mesak thluachuah hi kan co ve hau. Cu thluachuah kan co khawh nakhnga ding caah a lak in ngah ti lo. Dawtmi hna, cucaah cun thlarau mi ti hi aw le zai si lo, a lenglei a theipar ta si lo, chunglei ai thawkmi si. Denmark ram zong ah hin thlarau mi fa tampi Bawipa in thluachuah kan pe ve ko seh. Ka van kir cang lai. Hi pa hi, hi nu hi thawngtha a ngai. A ngai nain Satan nih khan a lakpiak ṭhan. A lakpiak ṭhan ee ti. Sakrim kha ngah maw na van thlen bia si ti. O keimah lei mu. Power. Mah a cung cem hi si ti. Okay, good. Thank you. Yeah, that's okay. Ai lawm. Satan nih hin hika Bible ning cu khuachia cu caan ṭha pe hlah ti. Thawngṭha na ngeih tiang hin zei ai hlei lo tiah an ti. Na tha chia hlah, cucu a hmanmi si. Chungkhar pakhat ka kal i annih thlarau lei ah sau tuk a kal cangmi an si natein an rak tla tuk lio kha si. An inn ka lut in an nu nu cem pa cem nih zei an ti Efia pa kan inn ah hmuhpiakmi theihpiakmi hngalhpiakmi Pathian nih an zaangfahmi a um sual ahcun kan chim law an ngaihchia la an thachia la ti maw lunglung ruat sual lai ti ti si. Okay. Ka chim cawl hna la aw ka ti. Satan nih zeitindah an ti hna tiah cun ka thinlung um ning tein zeihmanh an i hlei la lo tiah nan ti hna. Ngai ko na zeihmanh an hlei la lo. An zia ka theih tuk tiah an nehsawh tuk hna. Satan nih Pathian rianṭuantu hna pawng zong ah um ko. Kan pawng ah um peng ve ko. Nate a um ning phun ai lo ti lo. Job pawng ah Satan um cu a sunglawi tuk. Thluachuahnak si. Let ni thluachuah hmuhnak si. Sihmanhsehlaw Sekiria fapa hna sin i Satan a umtu dan cu lungfah awk a si. Khuachia kan ṭhawl kan ti lengmang mi hi nek lung in a kan um hnawhmi khi kan ṭhawlmi cu si aw. Nek tuk ruangah zei a kan rel lo tuk ruang i a duh paoh in a kan tuaitam caah Bible kan cawnmi hmanh lakpiak viar a kan tim tawn caah kha pawl cu kan ṭhawl. Asinate Pathian nih thluachuah pek a kan duh caah a caan ahcun Job bantuk in va kal ko ti khi kan tong ve ko lai. Kha pawl kha kan ṭhawl lo. Kan ṭhawl lo. Ka pawng zong ah um ko, sayama nu pawng zong ah um ko, sayapa pawng zong nan sin zong um ko la. Kan ṭhawl hnu zong um ko la, natein a um bu khin an zanh cang lai. Hallelujah! An ṭih cang la. Na cu hlan tu cu an nek tuk. Thengṭha an tuahter. Form van tawng an ti. Na van tawng, uthi hna na van lak piak i pawngkalnak tiang na van kalpi ahcun good job. Hafai an tuah lengmang. Kha pawl kha kan ṭhawlmi si. Zat nawn tein na pawngah a duh le um ko seh law na duh le thengṭha na tuahter ve kha kan duh piakmi si. Kha tuchun ah Pathian bia kan cawn tikah na cawn na hna a lut ko lai na thinlung ah a tla lo cu sual ci a si ahcun tuni hi a lakah na lawi la kha Pathian an duh piak lo. Ngeihnak tiang in Satan nih a kan sianh, thut venak tiang Bawipa nih eh, Satan nih a kan sianh. Cu hnu ah zeidah tuah? A lak piak ṭhan hna i khamhnak an co lo ti. Kha a fate 11 i Pathian bia a ngai nain khamhnak co maw? Thang deuh in. Kha Luka 8 11nak ah thawngṭha a ngai na tein cu thawngṭha cu a thinlung ah Satan nih a lak piak ṭhan e ti. Van ka zul u law. A chuahpiak ṭhan hna caah a zum lo i khamhnak a hmu lomi kha an si. Khamhnak thawngṭha zong a ngai na tein a co kho lo. Rawlulhnak thawngṭha na ngai la na tuah taktak kho la lo. Lungsaunak thawngṭha na ngai la na tuah tak kho la lo. Khamhnak thawngṭha na ngai la ka theih cia si na ti hoi la. Peknak thawngṭha kan chim la ka theih cia si nan ti hoi la. Voikhat cu peknak kong te tlawmpal ka van tat la mu. Khua min chim awk ṭha lo, bu min chim awk ṭha lo. Voikhat cu revival a tlak ciammam i kei siang ka kai cuahmah lio si i ca te kai ṭial i tingkhat ka pe. Mah lio ah cun dawr a tuah bakmi zong nih khin thong 50 hrawnghrang an pek lio si. Meeting an tuah i cu meeting tuahnak ka chung le Khrihfa upa rian ṭuanmi kha an i tel ve. An hong ka leng. A tawinak in mu. Kan nu le kan nu le ka pa sin rak timi cu vanvan hi ai palh sual le sala chikhat lungthaw i hi bantuk pek hi cu mu ngakchia tlangval lio se le vei ah kan theihthiam piak ko van zuk deuh seh law thong hra hrawng cu kan theihthiam piak ko le a ting khat rumro cu a siang kai si mah lio cu meihol hna ka rak rawh lio si caw meihol hna rawh lio si thing ai hna a zuar lio se le a sa kho lo an ti Ka nu a pemh tuk ve tikah zia nanmah nih maw nan pek ka fa nih maw nanmah nih maw nan fial Pathian nih ti hna an kir an lungre thei tuk ka kha zaangfak tete in mu le ka pek khawh ruang si maw si hlah ka thinlung ah daw peknak kha ra cu a rum bak kan timi nih tingkhat a pe lo mah tan ah khan biakinn saknak ca si mu Le Malaya ka hung phan. Ka pe rih lo. Ka pe rih lo. Aw tila ka hung phan i aw ka darling ka chimh. A si maw ka ti. Tingkhatnak tam uak deuh in kan kuat. Kan nu zong ai lawm tuk. Cucu ma si ti. Le Pata pa nan kuat lai i an chairman zong ṭha tein nan chim la. Mah lio hi tingkhat thlaici a tuhtu pa te kha Van Ceu Thang kha rak si tiah nan ti la aw ka ti. An philh bak lo. Mah lio tingkhat kha kei ka caah cun a rak har tuk natein a ram thumnak ka van phak cu tingkhat kha kei ka caah a har ti lo. Kha lio te i ka rak tuahmi Bawipa nih a hngalh cu. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Amak ka ti tuk aw. Pathian nih matin maw a tuah khawh ti kha anmah te tette an khang len. Amah khan kha e ka van theih ve tikah kai lawm ve. Chim duhmi cu kha bantuk zong kha zei lungput in dah a rat ti si ah kan lungthawh sawsawh cu Thiang Thlarau sin a rami a si i mi tampi cu peknak kong zong khi kan ngai nate practical kan tuah khawh lonak cu Satan ruangah a si. Satan nih zei ah dah kan a kan thlauh cem ti si ahcun Satan nih cun ti mu Paul kha vuikhat cu khualtlawng ai timi ti a kham bak ti. Mah tikah Paul nih zeitin dah a ti? Nan sinah ra ṭhan kai tim na te Satan nih a ka awt lo ti. Zu phiat an awt lo tu hi Satan si. Kuak phiat an awt lo tu hi Satan si. Kem phiat an awt lo tu hi Satan si. I ngaithiam an awt lo tu hi Satan si. Pumh an awt lo tu hi Satan. Thlacam an awt lo tu hi Satan. Bible rel an awt lo tu hi Satan. Kha mah kha kan theih a hau. Cu pa a van chiat ning cu khamnak thawngṭha a theih nain a co lo. Theih hi co si lo aw, theih cu theih lawng si rih. A pahnihnak pa cu a theih nain a rianṭuan ning a thlen cang. Hiti lakpiak lo in zeitindah tuah? Tuforhnak kha hmai ah a chiahpiak, duhthimnak a chiahpiak i tuforhnak ah a tlu tiah a ti. Tuforhnak tluk cu mi piangthar lo nih tuforh an tong bal maw? Hrin ṭhan lomi nih tuforh an tong bal maw? Thang deuh in. Hrin ṭhan lomi nih tuforhnak hi an tong bal lo. Tuforhtu an si. Van ka zul u, hrin ṭhan lomi nih tuforhnak an tong bal lo. Zeicahtiah annih cu Satan fa an si. Mi a tuforhtu an si. Tuforhnak hi khoika in dah rat? Satan sin a rami si. Cu ti si ah cu tuforhnak a tlu ti caah hin hi a tlumi pa hi mi piangthar si maw? Si. Piangthar tluk khawh si. Nu aa tluk khawh si, pa aa tluk khawh si, tangka aa tluk khawh si, minthan duhnak aa tluk khawh si, lar duhnak aa tluk khawh si, keimah tinak tluk khawh si, mi huatnak tluk khawh si. Pum huam lonak aa tluk khawh si. Nungak tlangval aa tluk khawh si. Pathian nakin pakhatnak kan chiah deuhmi nih a kan tei ah kan tlu ti kha hngal usih. Cucaah cun hi a pahnihnak pa cu a piangthar natein a tlu. Ṭha te ngai mu. Tufuannak a tlu caah mi piangthar si maw? Mi piangthar si. A tlu, a tluk ah hin te a khamhnak a tlau maw? A tlau lo. Na chung ummi Thiang Thlarau hi chuak le le lut le le a hmangmi si lo. Na ṭhat deuh poah vang kai tim hlah. Na sual le cangka a bing tale he kal nai tim hoi. Nai lak lo ah le a choh na lo cang la. Kha pawl kha biatak thawng ṭha ṭha te a pemh lomi kan si. Khamhnak a tlau kho lo. Hallelujah! Tlau kho seh law nikhat ah voi zeizat dah tipil in ṭhan lengmang hau hnga. Kan zaw dih la, kan thi dih la. Pakhat pa lawang khamhnak ka co le cangka tein hei thi colh ning law a ṭha tuk hnga ti cu. Ziah ka ti a tlau ṭhan sual la ti cu. A ze. Kanmah nih keng usih law Laimi le bang cu thil pawn kan hmang tuk le hi tluk khamhnak a sunglawimi hi motor cawk ruah ah nan pawng viar lai hi. Inn cawk ka duh nan ti lai nan pawn dih la cu. Khamhnak kanmah nih kan ken lo. Pa nih a kan ken piak. Khrih nih a kan ken piak. Hallelujah! Kha a pahnihnak hi khamhnak a co. Hakau tuk in thawngṭha chimtu nih kan i palh tawnmi cu lei ṭha a tlakmi lawnglawng khamhnak an co ti kan cawnpiakmi hi mi cu kan i palh bak ka ti ve mi si. A hman lo. Hrin ṭhan kan si hnu tluk khawh a si. A pathumnak ah cun zeidah si? Hling lakah a tlami thlaici. Hleihlak ah a tlami thlaici cu tufawnnak kong ai ṭial ti lo ai. Zeitindah ti ti siah cu Pathian bia kha ṭha te a theih nain khuaruahhar cun vansannak le rumnak kha pakhatnak ah zei khuaruahhar cun vansannak le rumnak rum duhnak cu tangka duhnak vansannak cu harsatnak khuaruahharnak cu lungretheihnak an van tawn e ti. Cucu zei kong dah kan cawnpiak? Tuforhnak kong si lo, van ka zul u, hniksaknak a si. Tuforhnak cu hau sin ah ra? Satan sin hi cu Pathian sin a ra. Zei ruangah kan theihmi a tam tuk cang caah Isaiah chungah zeiti somei chungah khan nan zumhnak kha kan hniksak ve hna ti cu. Zem cakuat chungah zeitin ti nan zumhnak kha kan hniksak hna. Peter cakuat chung zongah a tak ma tak lo ti kha chuah lak in kan hniksak hna ti. Tangka a duhmi tangka lei ah kan hruai ṭhan. Nuam a duhmi nuamnak lei ah kan hruai ṭhan. Zu a duhmi zu duhnak lei ah kan hruai ṭhan. Phone a duh bakmi phone duhnak lei ah kan hruai ṭhan. A hau nih Pathian nih Satan nih si ti lo. Zei ruangah Pathian kan deh a tam tuk cang caah Pathian nih a kan zum cawk ti lo. Ka fa i tutan ah a ka deh hoi hnga maw a kan ti. Biakinn lawnglawng Pathian dawt cu a ol te. Lengah Pathian dawt kha a har cemmi si caah ka tawng ti la lo a timi hi a tawng taktak hnga maw tiah hihi cu Satan sinah a rami si lo Pathian ngenge nih khan hniksaknak ding caah a kan hmanmi si. Zeitluk thla cam rawl zeitluk Pathian thawngṭha man ngai ko law hniksaknak na hrial kho hlei la lo. Hniksak ta lo Pathian nih hohmanh a hmang bal hna lo. Hniksaknak nan in tikah i lawm lei mu ti. Tufuannak nan in tikah cu thla cam u ti. Ai lo lo. Tufuannak cu zeitindah a ra tawn? Tufuannak cu thil ṭhalo tuah lei fialtu kan nei. Hniksaknak cu thil ṭha tuah lei fialtu kan nei ve. Ai lo lo, ṭha te ngai law. Van ka zul u, tuforhnak cu thil ṭhalo tuah duhnak lungthin a kan neihtertu an um i cucu kan tisa sinak a si i Satan nih ai hman tawn. Sihmanhsehlaw hniksaknak cu thil ṭha tuah kha fialtu kan nei ve i cucu kan chungkhumh thlarau a si. Chungkhumh thlarau hmang Pathian nih a kan fial ve. Kan theithiam ti. Pathian nih tette khan an fial na tuah duh lo ahcun tuforhnak ah na tluk si loin hniksaknak ah na sung. Thil ṭha tuah kha Pathian nih a kan fial tawn. Satan nih thil ṭha tuah a kan fial bal lo. Kan fiang kan pemh khawn Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Cu ruangah cun hniksaknak hi na inn ve bak a hau zeitluk crusade na kai zongah zeitluk fel nai tim Bawipa lawmhter nai tim zongah mah ve bantukin hniksaknak hi siate sin lawng Bawipa kan hniksak a ngah ti lo. Biakinn lawnglawng kan hniksak a ngah ti lo. Vun ka zulh law hmun thim khawh a ngah lo. Caan thim khawh a ngah lo. A minung zong thim khawh a ngah lo. Cuti si ahcun na pastor sin zong Bawipa nih an hniksak khawh. Na dawt tukmi na va sin zong Bawipa nih an hniksak khawh. Zei ruang ti si ahcun thluachuah pek an duh caah. Hallelujah. Hniksaknak hi kan herh cio. Hniksaknak cu na thinlung nih a duh lem la lo nain na thlarau caah a ṭha. Tufuannak cu na taksa nih a duh tuk ko la nate na thlarau caah a ṭha ve hoi lo. Cucaah cun hniksaknak le tufuannak a rat tikah ṭha te tlik a thiammi nih zeitin ah an i tlaih? Pathian bia kha lungtho te an i cinken ti. An lungchung a ṭha te an i cinken. A thei a tlai tiang ai zuammi an si ti. Tufuannak a rat tikah thla an cam bak. Hniksaknak a rat tikah ka hniksaknak a rat tikah ka sung sual ah ti kha an i zuam. An ton ve lo salo an ton ve dih. Asinatein hniksaknak a rat tikah Pathian an thangṭhat i tufuannak a rat tikah thla an cam i lei ṭha an i chuah. Lei ṭha nih zeidah a chuahpi? A let 30, a let 60, a let 100. Tufuannak nih zeidah a chuahpi? Rap ah an i foih, tlawmpal ah sual an pawi. An hrin, an hrin hnu ah an ṭhang, an ṭhang hnu ah nutling patling an i chuai i a donghnak ah cun a tha bak e tiah James cakuat James a ngan pakhat a hme 12 ah kan hmuh. Cucaah tufuannak zong hi a let um ve. Tufuannak na tluk si ahcun a donghnak ah thihnak, hniksaknak na tluk sual a si si ahcun zeidah kan tuah lai? Hniksaknak kan sungh sual a si ahcun phit than hau. Phit than lengmang si. Phit than lengmang si. Cucaah cun hniksaknak na awl si le a le zakhat tiang in Bawipa nih thluachuah a le zakhat cu zei? A nawl a ngaimi hna chan khat hnu chan khat thluachuah kamhmi kong kha si. Tuforhnak na tlu si ahcun mi huatnak nun kha na fa na roh tak te lai i na fa nih khan a follow up lai i papa a thih hlan ah khan khakha a rak rem lomi si kaw tiah na follow up lai i chiatserhnak kha chan li tiang na peh ve lai. Thlarau lei i rem lo hi vancung pennak pemh lo ahcun mu thih tiang i rem thai lo dawh a si. Taksa lei i rem lo nak thlarau lei i rem lo hi a sin sang deuh cu. Zei ruangah Satan i fak khun a bawm hna. Cucaah cun lei ṭha nun kan neih khawh nakhnga ding caah tuchun hi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh law na ṭhut cuahmah ko Bawipa nih in hniksak ko seh. Satan an tu forh zongah na lungthli te thla rak cam. A bik in na thinlung ah hin zalong em em in Pathian nih rian ṭuan seh law na tu na fale ca tiang kha ngai. Nangmah ca lawng ngai hlah ka ti tawn hna. Nangmah ca zong ngai. Inn na ṭhut si ahcun na tu na fale na te le ca tiang khin nai ṭhutpi i na sual si ahcun na sualpi hna. Cu he bantuk tuchun ah hin hika na rat tikah nangmah lawng na rat zongah na ngaihchia hlah. Na tu na fale zong tampi nai ratpi hna ti kha na thlarau mit in hmu thiam. Hallelujah. Mah cucu pei Abraham nih a pemhmi si cu. Cucaah tuni hi lei ṭha bak ah a tlami Pathian mi fale si hna u si ti hi kan hmuitimhmi a si caah mah te kha van chim ka duhmi si. Kha. A ṭha ngai. Rel hna usih Bawipa. Okay, a tang deuh kan rel hna lai. Bawipa cohlan awk tlakmi kha zeidah a si ti kha hngalh i zuam u. Mah kha ka uar deuh. Bawipa nih zeidah a cohlan ti hi kan ruat a hau. Kan pemh a hau. Kha rang deuh in ka kal la mu. Piangthar paohpaoh zong Pathian nih a cohlang lo. Ka fale hna thlarau ka nei a timi paoh kha va zum hlah u. Mah ruang ka zum ve lo. Ka u le te zong zei ka ti, na piangthar maw thar e an ti. Cu ti sia piangthar nih zeidah an neih? Thiang Thlarau an neih. Na neih te nai hngal maw? An hngal ti lo. Dawtmi hna, kan zumhmi kan hngalh lo ahcun mu, kan i hlen hna si sual la mu. Rian hmanh kaa khat na ṭuan ah na rian kong na chim thiam. Bawlung kan chuih ah bawlung zarkhat kan van chuih ah bawlung chuih dan kan thiam. Pingpong kan tuk, tennis kan tuk, thlakhat hrawng kan van i tu ahcun a sullam kan hngalh dih cu. Company ah rian kan ṭuan, buh hna kan kio asilole cleaning hna kan tuah. Thlakhat hrawng kan ṭuan ahcun bawh umtu ning kan theih, zeitik kal ah dah ṭhat, zeitik lui ah dah ṭhat, zeitik caan ah rawl ei, zei bantuk ṭuan ah hin dah bawtte na lawm i hi ti um ah hin Pathian bawt ai lawm lo ti kan hngalh dih ko nain piangthar kan i ti nain ni ni tiang ah thlarau kan neih le neih lo zong kan thei lo. Kan theih lo tikah na piangthar maw thar e, Jesuh na zum maw zum e, van chim tuah, chim awk kan thei lo. Pathian nih ti cu Bawipa nih a cohlanmi hi zeidah a si ti kha hngalh i zuam mu. Mi tampi cu ti ka fale hna thlarau kan nei an ti va zum hlah u. Thlarau an neimi khi Pathian sin a rami a si maw si lo ti kha ṭha te va hlat u ti. Zei bantuk thawngṭha ka chim zongah khuachia kong hi chim lo ka cat lo i ka chim. A bik in a thawk ni ah ka chim tawn. Cun a pahnihnak ah Pathian nih a kan fial bakmi a chihhnawhmi khamhnak thawngṭha a thei cia he thei rih lo he mi hihi a si khawh ahcun nazi pakhat hrawng khi ka chim hmasat tawn. Mah nu lawnglawng ah pennak kong ah ka lanhpi tawn hna. Cucaah a thei cia thei rih lo he van nolh ta ko ning law mu khamhnak kong te hi kan zumhmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah Hrokhrawlnak le ṭhatlonak kha mi chan an sualnak ngei lo le a thiangmi si law Pathian fale bantuk nung u ti. Zo hi atu hi hi ka den hi ka hin ka langhtermi hi a hlah sawsawh si lo mu. Fake a um i real a um. A tak a um i a deu um. Hi ti zo ai lo ka lo maw? Ai lo na te a company ai lo lo. Biakinn ah mi piangthar kan lo viar hi. Satan company maw sivan le company kan thei lo. Na te nangmah te i tuak. Atu ah thi law khoi dah na kal lai? A bikin thiang thlarau na nei maw? Angki na neih nai theih. Nu nih nun thil nan i hruk, pa nih pa thil kan i hruk. Atu ah nan siate hi kei nih sakat kai kat hnga. Van i chawk u selaw laim nan kan thlah lai i eh eh kan hei lal na ni mu. Kan rem lai lo ning. Tuah u sih. Pa nih nu thil kan i hruk lo. Mah ruangah pa paohpaoh na tawn tawn hna hi hmang hlah u. Nu ma na si pa. Na fim ko ahcun ngol. Lo maw? Hika ram hna hi an nawl cawn hlah u. Kan pumrua te zong tuak pah ding. Kan muisam te zong tuak pah ding. Nu pawl nan si zong pa pawl nan si zong ah annih cu Pathian zong an thei lo an rem. Zeiti an i suai le zeiti an i ba le zeiti an i tuah zong ah an pumrua zong ṭha ve reng cu aw Pathian an theih lo zong ah ti an sam an i zuah zong ah an rem ngai cu kan i cu kan sam kan i zuah hin dawh kan sam hlah ma kal ti awk hin kan rem lo a zoh hrim kan chia tuk kha zeidah chim ka duh pa nih pa kan i hngalh bantuk hin thlarau ka nei kan ti hi kan i hngalh ve awk si cu Chungkhar ah hin teh na rawl ei thaw maw, na dam maw, nai nuam maw, zeidah na lungre theih ti pi lawng kha kan buaipi lai. Thlarau na nei ma nei lo ti hi te kan i hal kan i hal cang hna maw? Nu le va hna, pa le fa, u le nau hna. Kan i hal taktak maw? Siherh lakah a tha cemmi cu thlarau siherh si. I hal manh lo maw kan liam lai? Ruak cung lawng ah ma lungfim kan i tim rih lai. Hi ruangah pei kan i aw si hna. Zeidah cang? Rian bak hna an off i chung kan tling rih lo ee an ti. Mithi an um hmanh ah rian kan off si kaw siapa si kho bak lo. Tiah an ti kum khat kum hnih cu tin hna tukum hna le hmanh an phiat cia dih cu vanlawng le hmanh zei ruangah mi nih a kan chuh sual la an ti. Rian kha op ding bak in ready kum khat ah cu vial kan op la an ti. Chungkhar tling te vancung pennak ngeih kha na timi. Chungkhar an luat cuahmah cu. Ram thumnak zong ah phan, khamhnak zong co, vancung pennak, chungkhar vanram zong co. Ah, kan nu nih zeiti a ka ti. Papa ka ti, voikhat cu. Pathian nih kum zanga kan nunter sehlaw ṭha tuk hnga, kum caan hi a tawi tuk a ka ti. Zei ruangah? Chungkhar a nuam cu. Harnak kan ton lo salo, kan ton ko nain kan tonmi harsatnak ah khan Bawipa Thiang Thlarau nih a kan tonpi ko ahcun lungsi hnangamnak kha kan nei. Tonzia te khi a kan thiamter. Hallelujah! A nuam tuk mi cu. Lawmh me um cu. Daihnak me um cu. Zosi Thiang Thlarau na nei maw tu hi? Thaizing ah hin lan sual law zeidah na lawh lai? Zeidah na lawh lai? Dawtmi hna. 2200 2125 ah ka tli lai. Nan birthday um cio maw? Okay, Norway na phak ni um maw ka hin? Kha inn nai cawk ni um maw? Nu le nu nungak tlangval nan i uar nan i uar ni a phi nan i pek ni hna um ve la cu. Kha Sunday um maw, Zarhpini um maw, Zarhteni um maw, ni sunglawi vialte nai hman tawnmi um khi. Mah belte zeiti kum? Kum 2125 hmailei kum 100 ah ka tli hi aw. A hlat cen ah ka va tli. Atu hi kan zate hin khi kum ah khin vawlei kan nung ti la lo. Ai te chia cemmi ka va lak thaizing kan kong hmanh chim awk ṭha lo. Tuzan man thaizing khua kan dei la ho man a chim khomi kan um lo. Kha hi ka rami vialte hi ngakchia kum nga hmanh khi vum ve seh law a luanmi khi zeintila kan hmai kum 100 khi a nung ding kan um ti lo. Jesuh a rat rih lo si cun kan thi dih te lai na inn kha ho nih dah umnak ai hman te la thei hlah. Na singun chawva vialte kha zeidah cang te la hngal hlah. Zeidah mah te ka van tar ti si ahcun dawtmi Khrih thlarau na nei lo ahcun zapani le na birthday khi hell ah dawh na hmang te lai. Ai ti chia cemmi si. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ah chung nan tling cang maw dawtmi hna? Member Khrihfabu kan si cu van kan kai khawhnak Pathian nih hleihlak a kan tuahpiakmi men si. Nan hna ngam cang maw tu hi? Na nupi ca na hna ngam maw? Na fa ca na hna ngam maw? Ei ding lawng te ma na tuak? Nungak tlangval kong lai te na bawi? Phone de lawng te nai rian? Vawlei a si ca ei caan um la tuan caan um lai. Bi caan um ko lai. Kan luan tuk cang hi. Kan luan tuk cang. Caan hi tlaih awk hna lo. A khawh bak in ai khawhmi ah hin Satan nih nazi 24 ah hi bantuk kong ruat manh loin a kan vaivuan dih cang hi. Kir ṭhan tuah si. Hallelujah. Khi tikah khuika dah na leihsa sala, na address sala. Cheukhat cu mu khika hin zeidah kan address lai. Hell si te la. Zapani hell kan hmang te la. Kum thar hell ah kan hman te la. Christmas kan ti la na te hell ah kan hman te la. Cheukhat cu van sui dawh khualipi ah kan hmang te la. Pathian nih zeiti? Cu ruangah cun ka fale hna, vok thi nan thi la lo, ar thi nan thi la lo. Minung cu thlarau a neimi kan si caah cu thlarau cu kalnak pahnih lawnglawng a nei i van le hell lawng a si. Van le hell lawng a si ti. Mah hihi thongkhat zakua sawmkua le kumkua lio ah Bawipa nih a rak ka hmuhter. Mah tan ah hin tatti tu te kan van khan ta la mu. Khi larnak larnak a rak ka hmuhter bal i vuikhat cu ka pu ka nu i a pa nih hin saṭil tam ngai te rak ngei kaw mah ka kha cawfa te vai ah kan neih tharmi um tiah a ka ti zoh ah a ka kalpi le cawfa kan zohnak cu va hi tia nawn te ka van cheih i ka pu cu ka pek i ka pu nih a duh lo ka tu nangmah nih i lak law vai kalpi a ka ti e ka pu kan hek khawh lo le vai ah ka van lawipi ko hi tiah ka nu kha ka pek chum law na chum dih bak in va sam peuh cu ka ngai tuk ve cang le ei te si aw ka pu cu ni dang ah kan ṭhen te la cu ka ti e va sam peuh cu a van chum i a van ka ṭhangh hi cu ka um ti lo ka phu sa kha dai hoi lo Pathian nih a chawnh colhmi cu na fapa ca hi inn tang ṭum law raw ul thlacam na ṭap bak la lo atu hi biathli ka ruah la e kan pek than te la ti na ṭah belte sia cun ka lak thai la ti mah tikah ka nu kha inn tang a lut inn tang a ṭum le zohkhenh ka hau cang caah khan an van kan zoh i ka phu sa a lum na te ka zeizong te kha mithi bantuk ah ai chuah Sibawipa nih a ra i ka mit kha tikhin a kau i vok thi bantuk ka mit kha tete a kut an tong ka mit zong kha a cawl ti lo. Hi cu si kho ti lo. Ka pa kha Thantlang ah thil a ṭhit lio si ka UCC hi atu ka UCC cu vei ah keimah nak upa deuh upa khat te ka nei i anih kha Hakha ah tanghra cu sin a kai lio si. Renrang in zual ko in va ko law rang in va choi u ti kha si. An va choi an va kawh i an van phanh hi cu kei kha ni thumnak ka tling cang. Le kai ṭhang hlei lo. Mah tikah cun zeidah a hung pe ti si ahcun ka thil thuam kha a kan thlenpiak i keimah vuinak ding thlan kha ṭha te an va zoh cia cang. Le ka nu le ka pa le ku an auhnak cu van tanh hna sehlaw mah lo khan cun vei ah hngak khawh sala lo Thantlang Hakha cu ai hla tuk ca kan khua ni thum lam kal a si caah khan mu an tuang an tuang an tuang kha kha an mawh ve lo zeihmanh an rak thei lo caah ka nu lawng nih thei cu mu ka nu zei zei ti kha zeihmanh ti rih hlah u thla ka cam lio si ti a caan ah cun ti Pathian nih biathli a ruah caah ka nu kha kal sual ah an ruah. A dawt tukmi fapa hi ti a um tikah khin a thluak hman lo ti hna an rak ruah cu. A si lo. Thlarau nih a hruai hna lio cheukhat cu mu mi mualh hna an lo an lo rel cu. Kha Pathian bia a chim cu nan fim khawh nan hruh ta hau ti kha. Le mah tikah A kal sual a lungre thei ca si a thluak a hman lo ti hna khi an rak ruah le thla cu a cam a cam i mah chung vialte kha kei van ah ka rak um. Angki rangpi ai eihmi Khrih nih a ka cawi i daihnak vialte ka khat i ka nu ka pa bak khin ka ruah i zei lungretheihnak peaceful timi daihnak tling te ka nei. Aho van hmanh ka hngai ti lo. Ka van zoh hi cu Google ah ka zei ka kawlmi hmanthlak vialte nih a tluk lomi van suilapi kha ka hmuh. Paradise pi kha ka hmuh i he ni zong um lo ceunak kha a ceumi le ai dawmi ka hmur ka ka nih ka chim atu ka chim hmanh kai lawm. Kha lio i ka hmuhmi kha ka thih tiang khin ka philh kho ding ka si lo mu. Ka hei nuam a ka chawpi. Mah lio ah cun Moses te hna Elijah te hna kha ka hmuh hna. Pathian ca Martha a rak i pekmi pawl kha ka hmuh hna. Hi hna bantukin nangmah zong kan thim ve a ka ti colh. Bawipa min thiang thang si ko seh. Cu awpi cu a va sunglawi ve ka ti. Tawinak ka chim si ahcun atu te zei hmuh dah na duh a ka ti. A ka hal cu. Jesuh hi ti mizaw hna nih an van fu i an mitcaw a theih ko nain daw zei tuah piak dah na duh ti khi hal tawn hna cu. Laimi si selaw a cu theih ko ne zei hlei dah ka duh ka mit nek nei si luai ning ah nai uah ve kan kir la cu. Tu thla kan in cam piak tik hna ah zeidah na duh kan in timi hna kan in theih ve ko hna cu. Kanmah nih kan in halmi si lo cu Thiang Thlarau si cu. A ka hal tikah zei ka ti ka ngakchia lio te ah hin hell timi kong khi ka nu le ka pa nih an kan cawnpiak i hmuh ka duh ee. Kei hi zeitik ah na piangthar hung ka ti law ka thei lo. A ruang cu ngakchia tein cawnpiaknak ṭha in a ṭhangmi ka si caah ka nu le pa nih ṭha te cawnpiakmi ka si caah ka piangthar ni kai thei lo. Thluachuah taktak si ka ti. Le mah tikah hell cu a van ka zohter i nu pa he miphun he an tling. A ngan he a fa he ngakchia he an au ciammam i ka cat lo ee ka ngaithiam law ka khamh law ka ti ah le ka rawl ṭam ee. Viu aw lawng te, ṭah aw lawng te, mei aw he, ṭah aw he, minung aw he. He ti si tlok bang nan tlok hi. An si vang tukmi kha Bawipa nih a ka piah. Tlawmpal ah cun a donghnak cem question te a ka halmi cu kha atu te. Aw Bawipa zaangfahnak thawng van ka hmuh cang, hell ka hmuh cang i pakhat lawng tang ka umnak vawlei ka pia ka ti. Ka umnak vawlei ka van zoh le cang ka tein kai hmuh keimah kha. Ka nu kha ka van hmuh ve. Natein hmuh ciocio ah ai lo lo i thil pahnih ai ṭhenmi cu angki rang ai hrukmi a phueh le angki nak ai hrukmi a phueh ti khin ai ṭhen. Ka nu kha rang biabiar te khin ka van hmuh colh. Ti. Mah tikah ka van lawm tuk ka pa ka van hmuh ve a rang ve. Ku le kha ka van hmuh ve an rang ve. Asinain mu tam deuh pi keimah ve a rami paohpaoh kha a nakmi lawng te an rak i hruk i Pathian nih a ka timi cu a nakmi cu hell timi a kal ding an si i a rangmi hi ka sinah a ra ve ding an si a ka ti. Cucaah cun hell a kal ding an tam tuk caah hin hi vialte hmu ve seh ka rian hi a ṭuan tikah hin hmuh bu pemh bu hngalh bu tein rel chawm cawn chawm si loin zeitin hme a kan thlauh khawh la tiah a hmu bakmi hna nih an rak chim bantukin ni ni khat tikah ka thawngṭha chim duh si, si ding ah hin kan kawhmi na si a ka ti. Kai tlak ruangah si lo. Kai tlak ruangah si lo. Mah tikah cun mu na kir la ka ti. A ṭang he thla van ka tiam ka duh bak lo. Ka duh bak lo. Zei ruang ti cu vawlei kir hrimhrim kha van le vawlei cu ai thlau tuk cu. A nak le a rang tluk bang ai thlau tikah ka duh bak lo mah ka kha Zei a ka ti, na duh na ra lo. Keimah nih kan thim. Mah ruangah cun ka rian hi na ṭuan te lai i hi vialte kan hmuhsakmi hi tampi kan chim lo zongah hi kan thlak hnu ah tampi na pemh chin lengmang te lai i nai rianh dingmi cu kei ka rian siseh kan thim tiah ka ti. A ka thlak le cang ka tein a ka thlak lai te ah ka nu kha Pathian bia rak ruah ve. Kan khuaholh in cu kei hi ca ca tiah kawh ka si. Ṭate tinak si. Le ca ca kha kai law ti va pe tiah Pathian nih rak chawnh. Le a hung kai aw. Khoi ca ca tata ka ti ti a van ka pek lai ah khin mah kha a molh mi an rak ruah ka nu kha. Kal sual mi an ruah. Tlaih hna an rak tim cu. Khoi tata van ti van kiang van kiang ko an van ti an van kian i an van ka pek bak khin Jesuh nih a ka thlah he ai tong i ka mit ka van i au ka ti ka ka ti hal tuk e ka van ti ka nu ti a ka pek mi ai tong. Bawipa min thiang thang si ko seh. Ka van i ṭhang hi pakhat hmanh ka ṭih lo. A ruang cu kha minung vialte kha ka rak hmuh ciami si caah khan an khuaruahhar tuk na ṭih lo maw na khuaruahhar lo maw an ti ka rak in hmuh cang ko hna e ka ti hna. Mah lio ah cu Bawipa nih a ka zaangfah i mu cakeh lei ai ziakmi ka si caah khan ka rian na ṭuan tikah hin caawr lei ki ṭha si ṭung i cakeh lei tum khawhnak kan pe a ka ti. Caawr lei ki ṭha bak a sa komi kha cakeh lei ki ṭha tum thiamnak te kha Bawipa nih laksawng a rianṭuannak ding caah a ka chap chih. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kha ai fian lomi kan member hawi ka naupa nih cun ka tum paoh hin a ning hal a ka ti. Ai cawnia a ka ti. Khuazei maw khi ka thiam cem he ti phun ai tumter le tiah a ka ti a rak ka hua ka rak i thei lo. Ani na crusade ka van tuah tet ti te ka van khan i cu ka ngai thiam a ka ti zia a ka ti. Ka rak in huat ning na thei lo le si cu a ka ti. Van chim tu a ka ti ka ngai ngam lo. Nate a ka dawt tuk i mu. Vuikhat hna cu a ka hmangaih cu. Atu hi khi ngakchia upa he nu he pa he hmangaih khi ka tong tawn cu. A ka hmangaih ciammam raw ei lai ah Efia pa inn ka hmuh ta lo cun ka ei la lo ti hna ti cu. Amah nih daw kan inn ah ra i Efia nu le keimah hmai ah thong khi tette a kan khan cu. A darling nih a van hawmpi kan inn a van hmuh bak khin a mir i ka ei kho cang la tiah a ka lo tawn. Ka kal tawn ah hin ti kha bantuk hmangaih kha ka tong tawn. Ti caan caan ah cun ka fanu te nih zei ti phone a ra lengmang i khuadang leipi um i kum upa pi tar si. A ka chawn lengmang cawn cu kan i hmu bal lo online khin vancung pennak a rak ngai i a ka tlaihchan tu si. A phone a rat bang ka fanu te nih zei ti papa na darling. Ya Efia nu nih chuak tuk. Efia nu nih chuak tuk mu. A caan ah cun keimah ka chawnh hna lo si cun a zawmi hna nak um cu. Mah ka kha thlarau lei kong si ti. Kha bantuk tlaihchannak i dawtnak cu a sunglawi tuk i nu zong an um pah tawn, pa zong an um pah tawn i thlarau fimnak tu kha neih a hau i langhter ka duhmi cu zeidah a si? Atu hi hell le van kong ka chim tikah hin ka chung taktak in dawh ka miphun hawi ka dawtmi hna kan chimh hna aw. Ka rel chom kan chimh hna lo ee. Mi nih an chim i chim chin zong a si lo mu. Cucaah khi tik kum ah khin khawika dah na kal lai dawtmi hna. Thlarau na nei lo ahcun kalnak pahnih lawnglawng kan nei. Micheu cu khuidah an kal lai? Hell ah an kal lai. Cheukhat cu van ah kan kai lai. Thlarau kan nei caah thih hnu biaceih kan si. Biaceih kan si i mirum pa cu hell ah a kal. Sihmanhsehlaw Lazaruh cu van ah a kai. Lazaruh hi a sifah ruangah van a kai si lo mu. Ka sifah ruangah Pathian nih khamhnak ka pe la ta hlah, na co la lo. Lazaruh timi sullam cu van ka zul u. Lazaruh ti sullam cu Pathian cu a ka chanhtu si. Pathian rak i bochan tukmi fapa te si. Mirum pa zong a rum caah maw? Salah. A rum tuk ruangah khan Pathian a herh lo bia si. Laimi he kan lo ngai. Kan rum zong ah kan tlau, kan sifah le kan tlau. Pathian kan hlam lo. Cucaah cu dawtmi hna, nang le kei teh zeitik ah dah thlarau kan co cu kan i hngalh lai. Hika Baibal ah ti nan nih cu minmei a ti i Mirang ca cu viper tikhu bantuk men nan si e. A lo ding lawng te kan si i thaizing zong a lo kho kan si. Fifit ti a lo bantuk khan kan si e ti. Hi thlan ah kan lut kan nulh dih cio te lai. Muidawh pipi nan si zongah, muichia te kanmah kan si zongah, mirum pipi nan si, misifak te kan si zongah kan lut dih te lai. Kan thlet sual i ruh khawh than a si ti lomi ti bantuk kan si. Ka nu ra cang, ka pa ra cang. Na ti len zong an kir kho ti la lo. Ka fadawt te na ti zong an kir kho ti la lo. Ka fale hna, phone in na nu le na pa nai sep mi zeitiang dah nai sep la nai thei lo. Na nu le na pa nih an khawl hna in na hei tlaih duh ve lo. Mami na ti khawh lo caan um te la. Daddy na ti khawh lo caan um te la. Na phone ah nai sep mi zeitiang dah nai sep la Pathian kut ah ummi si. Nu le va zong cu ṭhiamṭhiam kan si. Pangpar bantuk a uai ding kan si e ti. Ruah lo pi thi um e dawtmi hna. Zawt teng thi si lo. Ihnak ah lanh khawh si. Na motor zeitluk tha kho man si. Khuaruahnak ai palh sualmi nih thi lak an pah khawh. An pah khawh. Zan i hika ah kumui te pa ka pu zong zei ka ti ka rat hlan deuh te ah a thi ding bak na si na te na rak luat ti ka ti eh na theih ti a ka ti van chim tuah ka ti motor truck pi a hong ciam mam i hei hmuh bak ding si ko mi khi dawh ka hmu lo i hi ti bak in thi pungsan bak in a rak i pah ding mi chung ka luat cu ti Hung ka sawm hlah law ka kha na dawk ni bak si ka ti ve. Pathian a sawm caah a luat. Dawtmi hna, Bawipa lo hi himnak um lo. Bawipa lo cun na motor zong kha na ruak kuang si ko aw. A si kho. Kan inn le kan lo zong hi Bawipa lo cun ṭihnung tukmi si. Cucaah ka no tuk rih ti hlah usih, ka tar rih lo ta hlah usih. Nau rok thi zong um, no lio thi zong a um. Nuak tlangval lio thi zong a um. I um manh lo te hna thi a um. I um ni hna thi um cu. Le thap puai lio hna thi um cu. Zawt lo thi a phu phun um i tarnu lawng thi salo. Dawtmi hna cucaah cun kan nun lio te ah hin Thiang Thlarau kan nei maw, hrinthannak kan co maw ti kha fak piin siaherhnak he langhter ṭhan ka duhmi si. Tuni caan ah khamh ai fiang lomi hna, Thiang Thlarau a co rih lomi hna, khamhnak co ṭung lo i ka co rua ti ai ruah i Pathian nih a cohlang lem lomi kan um sual ahcun khamh kan i fian khawh nakhnga Bawipa thluachuahnak kan pekpiak te seh. Pathian a thlarau a nei lomi cu Jesuh ta a si lo ti. A sullam cu Thiang Thlarau a nei lomi cu mi piangthar an si lo ti. Kha Mika Khrihfabu hi member pa zeizat kan zate? CBC member kha zeizat dah an si? CBC member zeizat dah kan si hnga? Zahnih hrawng te ko sih. CMC te 105. A zate phone ah zeizat? 305 khual kan nei i khual he kan fonh lai i 320 kan chiah lai. 320 kan zate hin Pathian biami kan si maw? Pathian a biami kan si a hmaan. A pahnihnak ah teh Khrihfa kan i ti maw? Khrihfa kan i ti. Jesuh kan zum maw? A pathumnak ah minung pa zeizat nih 320 nih ti ko usih. 320 nih hin Pathian ka bia kan tli Khrihfa ka si kan i ti Jesuh kan zum kan ti. A hmaan ning tein vun ka leh u. Nan zate hi van ah nan kai la maw? Thang deuh in nan kai lo hrimhrim. Nan kai lo hrimhrim. A sullam cu Pathian na bia bu in hell kal dingmi nan um. Khrihfa ka si i ti buin Thiang Thlarau co lomi kan tampi tinak si. Jesuh zumh vial hin Thiang Thlarau co salo te. Satan zong nih a zumh ve kha. Farasi mi hna zong nih Pathian an zumh ve kha. Jesuh an hlawt caah pe si ko cu. Ni nang le kei Jesuh kan zumh, Pa Pathian kan zumh, zeidah kan hlawt? Thiang Thlarau kan hlawt. Atu cu Thiang Thlarau chan a si. Jesuh theih hi khamnak co si lo. Thiang Thlarau co hi khamh co si. Farasi mi hna kha piangthar ah an ruah a sual kha. Hrinthan hi phunthum ka van then ṭhan lai. A pakhatnak cu hrinthan ah i ruah a sual. Farasi mi hna hrinthan ah na ruah a sual. Biak an nei rawl an ul. Bible an ken. Pathian an bia. Peknak an ṭhawng tuk. Rumra an nei. Chawva tampi an nei. An, an lung ai rual tuk. Biaknak design vialte an tlai dih. Laimi cu lap kem in a kan kem. Tluk ding an si lo. Pathian an biak bun khuai dang kal. Hell an kal i Jesuh nih zei ti hna? Khuachia fa hna ti hna. Peter nih ti lo. Paul nih ti lo. Amah Jesuh nih khuachia fa hna ti hna. Lih vialte lakah lih. Hrokhrawl vialte lakah hrokhrawl nan pa he nan lo ti ko. Cuti sia Pathian an bia lo maw? Van kai dawn an tim ve. Piang thara na ruah phundang in Thiang Thlarau a comi ah na ruah. A ruang cu Pathian mi hna an tuahmi kha an tlinh dih. Cheuhra cheukhat na pek maw? Nai pum maw? Tipil na in maw? Bawipa zanriah na ei maw? Na zia hna ṭha tuk sual maw? Na sual tuk maw? Na din tuk maw? A biapi cem si lo, dawtmi hna. Jesuh na theih tuk maw? Bible na lehthal dih maw? Thiang Thlarau co law fuaite. Thiang Thlarau a comi hna nih an tuahmi khi special in na hei tuah ve ruangah i zumh sual hlah ca. Thiang Thlarau co lem loin Thiang Thlarau a co bakmi hna bantukin special in thil ṭha tuah khawh si te. A chel bang cu na tei hna la cu. Atu cu social media cham sale hlasak kha na cawng lai, an nak na thiam deuh lai. Tum na cawng lai, an nak na thiam deuh lai. Zeipaoh i ṭhit hruai ning si zongah design mi ngang i hell ah kal khawh si. I zum sual ti a um. Piang thar ah i ruah sual an um la cu hi zahnih le som 320 ah. Thiang Thlarau na co cang maw? Zeiruang dah Farasi mi hna hell ah an kal? Jesuh an hlawt. Fapa Jesuh an hlawt. Pa Pathian an zum. Tha te ngai. Ahodah an hlawt? Jesuh an hlawt. Nena cun fapa fapa zong kan zum i pa zong kan zum. Asinatein zeidah kan co lo? Thiang Thlarau kan co lo. Thiang Thlarau na co lo ahcun zeihme sual cu na huat lai. Sual kan huat hi thlarau kan comi nih dawh a huat a kan huatpi chihmi si cu. Hallelujah. Thiang Thlarau na neih lo ahcun sual zia hme na huat lai. Na duh lei lo ah. Na tlaihchan lei lo ah. Na rian pei nai hngalh hau ve cu. Minung hi ti vui khat an thi lai. Cu hnu ah aho nih dah bia kan ceih lai? Pathian nih bia kan ceih lai. Cucaah cun 2000 pi lei kong ka van chim ya kan biaceih hnu kong kha ka chim mi si. Thlarau na neih lo ahcun mu na mualpho te la cu. Kei ka nei kai thei cang caah khan kan hangam cu. Zan i ka u le kha zeidah kha vialte an chimmi nak kan lung hmuih cem ti si ahcun Thiang Thlarau ka co timi te kha dawh an hna ngam pi mi si cu. Minung kan si maw? Minung kan si ahcun voi khat kan thi cio te lai. Jesuh a rak rih lo si ahcun voi khat kan thi cio te lai. Thi hnu ah zeidah um rih? Biaceihnak um rih. Hi biaceihnak ah hin na zia kong an hal la lo, na Khrihfabu kong an hal la lo, na thil eimi kong an hal la lo, na sam ṭha le ṭha lo an hal la lo, tungtai an hal la lo, na zatṭhatnak kong an hal la lo, na peknak kong an hal la lo, na khua min zong Pathian nih an hal la lo. Laitlang ah maw kan um, Australia ah maw, Denmark ah a kan hal lo hrimhrim. Motor second maw nai ci brand new maw nai ci a kan hal la lo. Pathian rian maw kan ṭuan asiloah khongsi kong dah kan ṭuan, cleaning dah kan ṭuan a kan hal la lo. Kan ṭhutden kong a kan hal la lo. Kan cawnmi kong a kan hal la lo i a kan hal dingmi cu zeidah kan hal lai? Ka thlarau na nei maw ti kha si lai. Jesuh na zum maw ti kha si hmasat la lo. Pathian na zum maw ti kha si hmasat la lo. Zei ruangah Farasi mi hna an rak i chuah sual cang kha. Jesuh cu Satan zong nih a zum a thir in thir. Kan nih Jesuh kan zum kan ti a thir hmanh kan thir lo Satan hmanh kan tluk lo. Pathian hi kan duh tuk ko natein kan ṭih lo hrimhrim. Laimi nih Pathian kan duh maw? Duh bak. Kan hei ṭih ve lo ning hi. Kan hei upat ve lo ning hi. Kha cucaah minung kan si caah vok thi in kan thi la lo. Saram thi in kan thi la lo. Hi kan pem lo ca zei kan ti? Hri kai awk la kan ti cu. Thlarau hi hri aw thah khawh si ṭung lo. Thlarau thah khawhnak hriamnam vawlei ah Pathian nih a ser lo. An pemh lo caah an rak i chuah sual. Ka nung huam ti lo an ti. A dih ding ah an ruah. Nun lio nak in ṭih a nung deuhmi kong an thei lo. Thlarau thah khawhnak hi vawlei ah um sehlaw Pathian hi biak awk ai tlak hnga lo. Bawm zong thah khawh lomi thlarau. Minung nih kan i chuahpimi thlarau, thiang thlarau si rih lo minung nih kan i chuahpimi thlarau. Cu thlarau cu meithal kah zong ah thi kho lo, motor i pah zong ah thi kho ti lo, ti chung zuan zong ah thi kho ti lo, hngawng dih zong ah thi kho, hri i awh zong ah thah khawh si ti lomi thiang eh, thlarau kan nei ti kha kan i hngalh lo caah kan miphun hoi zeimawzat an liam manh ka ui tuk. Khoi-dah an kal rih la? An hrin ṭhan lo caah hell mate an kal la. Hell mate an kal la. Cucaah cun minung hi voi khat kan thi lai. Nang zong na thi ve lai, thaizing ah maw thei hlah, kiptu ah maw thei hlah. Kei zong khual ka tlawn lai ah zei tlawn dah ka tlawn? Kir lo ka fawi te timi lungput tein bye bye ka tuah tawn hna. Dawtmi hna, thaizing kiptu ah tlung ding ka si i dam te ka tlung la ti hi kai chim ngam lo. Zei ruangah? Ka nun hi Pathian kut ah ummi si. Kannih cu thaizing ah ngaithiam ning, thaizing Baibal rel ning, thaizing ah pumh kal ning, thaizing ah pete ning, hmaizarh tu ah khin ka sual ngaihchih ning, thaizing khi na ta si lo. Cu ruangah thawngṭha ka chim te pawl ah zei lungput tein dah ka chim tawn. Tuni hi kan i dongh ni si sual seh law timi thawngṭha chim te khin ka chim zungzal ve. Atu ka thangṭhatmi ka last thangṭhat si seh law zei thangṭhat in dah ka thangṭhat la ti te ka thangṭhat ve. I chir lo ding in mu. I chir lo ding. Zeiti thlacam dah kan cam? Thaizing hi ka phan lo sual la ti thlacam kan cam cu. Dawtmi hna, mah bang bia hna cu ṭha te thlarau bia si cah i lak ve cio u. Minung voikhat kan thi cio lai. Cu hnu ah bia kan ceih lai i kan zia kong kan hal lo ka ti cang kha. Kan sining kong a kan hal a sei un sa lo lo lo. Thlarau kong kan hal lai. Nihin ni na sei un sa mi kong kha Jesuh nih a sei un sa te la lo i. Jesuh nih a sei un sa bak mi cu ka thlarau na nei maw? Zei ruang ti sia cu thlarau ram cu thlarau lo kal khawh si lo. Thlarau lo kal khawh si lo. Thiang thlarau a co rih lomi co khawhnak Bawipa nih tuchun caan an pe te hna seh. A biapi tuk. A biapi tuk. Cuti si ahcun dawtmi hna. Hrin ṭhan paohpaoh Pathian nih a cohlang lomi si caah. Kannih cu saram thih, thingram thih in kan thi la lo. Saram le thingram cu an thi vawlei ah an cang ṭhan. Thlarau an nei lo caah saram kha thawngṭha kan chim bal lo. Piangthar sual la lo ti i biakinn rappi zong hohmanh kan i tim lo. Sual i ngaihchih ti zong kan fial bal hna lo. Saram cu thlarau a nei maw? A nei lo caah an thlarau kong kan tuak bal lo. Minung cu thlarau kan nei, a thi kho ti lomi thlarau kan nei. Cu ruah cun mate nupi fa hna kan kal tak i aw. Kan thiam le thiam lo zong tuak khawh lo te Bawipa ka bawm ve ko mu tiah kan i thawhnak si cu. Laimi nih hi kong kan ruat lo eh. Kan i buaipi mi hi phone chung kan i buaipi mi zong ngakchia thil lawng te kan kumpi lawng upa kan i buaipi mi a ngakchia tuk. Rian kan kal zongah mi kong lawng te kan ceih i ka fa a piang thar kho rih lo ti kong kan ruat lo. Mi kong kha meh ah kan i meh buh buh kan ei pah. Nu lawng hlah maw mi kong ceih hi an hmang kan ti i tuchan lebang cu pa ko ko kan zual. Cu tluk tluk i mu kan sei uan sa mi a hei pei ve ning mu. Mi pakhat hi vawlei a ningpi men co hmanh seh a nunnak a sungah zeidah santlai zeihmanh ai miak lo. Miak hlah miak hlah ti mu. Ke inn khat hnih te hna cu va ti hlah mu. Chaw le va su le ngun cu va ti hlah. A va lei ning pi ti. Mah man kha co ko law hell ah na kal zeidah santlai ti. Cu ruangah cun dawtmi hna pum a that khotu pum cu a that kho ko na thlarau that kho lomi va ṭih hlah u hell chungah a kam kan pum he kan thlarau he a kan that khotu Pathian tu kha ṭih u ti. Thlarau hi um maw? A um mate. Mino pawl nih thlarau um le um lo hi caan tampi cu an lunghrinh tawn caah tlawmpal te ka van langhter ta lai. Jesuh nih Peter, John, Johan kha tlang sangpi ah kaipi hna. Mah lio caan ah cu hau le hau dah a hmuhter hna? Moses le Elijah a hmuhter hna. Moses le Elijah hi Peter le James le Johan te chan he ai tong lo. Zeitik lo dah a chuakmi an si? AD kum thong hnih le kum thong khat le zanga kar ah a chuakmi an si i Zeiruangdah Moses le Elijah Pathian nih a langhter ti si ahcun Moses cu kanmah bantuk minung vui thih in a thihmi a si. Thlan vui thih a thimi si. Elijah tu cu Pathian nih a nun na bu bang a lak. Nun na bu lak cu zei thianglawr kong si. Thianglawr tikah hin chungkhumh thlarau, thiang thlarau a neimi paoh lawr kan si te nak kong kha Pathian nih a phuan chung. Hallelujah. Pakhat te ka van tanh ta lai. Na zai lio ah hin Jesuh rak ṭum sehlaw an lanh tak la ti cawnpiaknak khi hrokhrawl si. A hman lo. Cuti si ah rian ṭuan lo me hi ti te hin kan um dih hau la cu. Thianglawr timi hi za thiang lawr a si lo. Thiang thlarau a neimi paohpaoh lawr si. Hallelujah. Za thiang lawr ah an ruah cu. Za thiang lawr ma si thiang thlarau lawr. Thiang thlarau a neimi paohpaoh cu mithiang kan si. Hallelujah. Cucaah cu kha kong ah khan na lungre thei hlah seh. Mu. Cucaah thianglawr hi a um te lai. Jesuh a rat ahcun ti kha si. Timhcia te um hna usih. Mah belte cu atu cu tam deuh kan sining nih a pal cuahmah mi le kan tawn cuahmah mi cu Moses bantuk in a thi ding kan si mu. Jesuh a rat rih lo cun Moses bantuk in voikhat kan ti la, vui kan tong te la. Pathian nih a kan zaangfah ahcun kan ruak hna vui awk ai tlak cu vui kan tong te la. Vui kan tong te lai i a vuimi he mah cun a nun na bu a lakmi hna kha van ah cun an vai khat. Cucu an thihnak zeitluk dah a va sau ti si ahcun kum 1500 fai a sau i zei lio ah dah Bawipa nih a hmuhter hna? AD 33 lio ah khan a hmuhter hna. An chan ai tong maw? Tong hlah, tong hlah. An khua ai khat maw? Khat hlah. An Khrihfabu ai khat maw? Khat hlah. A hla minung pi kha van ah an va hmuh. Eh, Jesuh pawng ah an hmuh. Tlang cungah a kaipi hna lio ah hi thil liangngan Pathian hmuhter hna. Cucaah Jesuh nih hmuhter ahcun hmuh si ko. Cucaah atu bantuk kan hmuh lengmang mi thil hi aho nih dah kan hmuhter? Acozah nih si lo. Jesuh nih a kan hmuhter ahcun hmuh khawh si maw? Hmuh khawh viar si. Theih khawh viar si. A hmuhter hna tikah zei kong dah cawnpiak hna? Thlarau kong cawnpiak hna. An thihnak a sau tuk cang nate an thlarau um maw? An ruak cu, sorry, Moses ruak cu lak awk hmanh ṭha ti la lo cu. Nate a thlarau te a nung maw? Mirum pa thlarau te a nung maw? Lazarus thlarau te a nung maw? Elijah thlarau te a nung maw? Moses thlarau te a nung maw? A nung ba. Kan thlarau hi a um ve. A um ve. Cucaah cun mu mirum pa zong hell ah a tlak tikah khan a unau panga caah lungre tuk thla cam i thlarau siaherhnak timi hi Pathian rianṭuantu le Jesuh lawnglawng nih a kan siaherh lo mu. Ṭha te ngai. Hell ah a tlak ciami tleicia na chung le zong nih khan ra hna hlah seh tiah mirum pa bantukin an siaherh tuk ve hna ti kha theihter kan duh ve hna. Mah ruangah nun, nun lio te hna i thlarau siaherhnak kan neih lo ahcun mirum pa kan tluk lo ti kha kai thei u. Hell a tlakmi mirum pa a tluk lomi kan si sual lai. Kha, cucaah cun kannih vialte zong hell chung kan luat khawh nakhnga hi thawngṭha hi thlarau kan neih caah kan theih ve hau i pakhat te bia kan hal hna. Hi bia hi hal loin cun khamhnak thawngṭha hi ka thawk duh bal lo. A pakhatnak bik ah Jesuh Khrih vawlei ah zei ruang dah a rat ti kha hal kan duh hna. Kha hitalei nan zate thangpi mu na naw thang seh Tuni cu rawi kan tlai zong ah khan tlai ko pah usih. Midang ni thum ni li ni sawm li tiang rawl nan ulh lah. Rawl kong lawng te nan mitthlam ah nan cuanter ahcun mu si kho la lo. Ti kha Jesuh Khrih zei ruang dah vawlei ah rat? Thangpi kama khamawng a ṭha tuk. Zei ruang dah rat? Thangpi e kha adang cu an holh lo cu kha talei te zei ruang dah rat? Fialtu an nei, thlatu an nei. Ṭha tuk. Keimah ruahnak ka chim la lo mu. Kha cheukhat nih an ti Jesuh Khrih vawlei a rat cu mi vialte khamh awkah a ra ti kha cu 320 nih hin awl em em in an chim khawh ve. Kan ngakchia lio te kan cawmmi si. Kha na theih bu khan hell ah a kal ding na tam kan tampi. Zei ruangah von ka zul u Paul nih cun ka zumhmi ka hngal ti a ti. Na zumhmi na hngal ve maw? Ṭha te ruat ve. Na hngalh khawh nakhnga Thiang Thlarau bawmh rak hal law ṭha tein rak ngai cang. Khrih min kan sawm, kan zate rel tuah sih. Jesuh nih cun thangpi in thawh i ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zul le a ka fialmi rian lim kha a si. Rel ṭhan tuah sih, ka pa nawl in a rami ka si, sihmanhsehlaw nan cung midang pakhat khat nih amah nawl in a ral tikah nan rak cohlang ṭung lai. Zeicahtiah vancung ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh. Jesuh Khrih vawlei a rat cu a pakhatnak bik ah sender a nei, thlahtu a nei. Thlahtu cu a hau. A pa Pathian nih a thlah. A pa Pathian nih a thlah. Jesuh Khrih vawlei a rat cu number pakhatnak ah a pa pa Pathian nih Oh sorry thlahtu a nei. Thlahtu a ngei. A thlahtu cu Pa Pathian si. A pahnihnak ah Jesuh Khrih vawlei a rat cu thlahtu nih rian a fial. Zeidah a fial? Thlahtu nih rian a fial. Zeitiang dah a ṭuan lai? Limlak tiang a ṭuan lai. Limlak tiang a ṭuan lai i a lim lo ahcun khamh kan si hlei la lo. Cu a thlahtu nih zei ruang dah a thlah i thlahmi nih zei rian dah ai rian i zei rian dah a ṭuan i a vai lim timi kha ṭha tein na pemh nai fian hnu lawngah khan pei na zum la cu. Na zumh hnu lawngah pei khamh na si la cu. Dawtmi hna, mi vialte khamh awk a ra ti hngalh i kan hei zumhmi khi khamhnak tling si ṭung lo. Cucu minung 320 zong nih khan an thei ve ka ti kha. Jesuh Khrih a khua kan thei, a ratnak kan thei, a thihnak kan thei, a thawhṭhannak kan thei, misual khamh awk a ra kan ti, Thiang Thlarau kan co lo te hi. Zei ruangah? Kan zumhmi kan hngal taktak lo caah a si. Na zumhmi ṭha tein na hngalh lo a si si ahcun na zumhnak a ṭhawng kho la lo. A bik in hnangamnak kan nei kho la lo. Cucaah ṭha tein ngai law Jesuh vawlei a rat cu zei ruangah pakhatnak thlatu a nei. A pahnihnak ah thlatu nih rian a fial. Zeitiang dah ṭuan lai? A lim tiang hau nih dah ṭuan lai? Jesuh nih a ṭuan lai. Kha a limmi le a tuahmi vialte kha na van theih lai i pei zumh ding na nei la cu. Dawtmi hna, zumh timi hi a tang i hiti va zumh si lo te. A cung hi kan van thei kan van fian pei theihnak thawng zumhnak cu a ra i. Zeitindah kan theih khawh lai? Chimtu an um a hau i chimtu an um khawhnak hnga ding caah thlacam a hau i thla kan cam khawhnak hnga ding caah thlacam a ṭhatnak kha theih rih a hau ṭhan i a sin sin a ra dihmi si cu. Mi pakhat nih thlen tikah a phen ah ai thupmi a tampi. Thawngṭha chimtu lawng nih khin a hmak kan lak dih tawn i a rak si lo. Mizaw an dam tikah khin a phen ah zei ruang dah an dam timi ai, ai dup dih. Laimi nih keimah thlacamnak thawng a dam ti larnak an no si lo. An zumhnak tampi ai tel. A phen ah rawl an ulhnak te hna kha a rak i dupmi tampi i chuah sual fawi te. Kan fian khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. a kan hman ngai. Hi ti phun i um ahcun kan tlau lai. Kha thlahtu nih rian a fial kan kal colh hna lai. A ṭuanmi rian zeidah a si? Cheukhat nih an ti zei? A ṭuan dingmi rian cu mi vialte khamhnak ding ca ti number panga an kir peng. Kan hal hna cu chun i kan tlak sual lai, kan kal ko hna lai. A ṭuan dingmi rian cu hihi si. Bawipa nih minung khuazakip ah an ṭhatlo tuk hringhran le an lungchung ruahnak ṭhalo lawngte a kha a hmuh tikah minung a rak ser hna i vawleicung a rak umter hna kha a ngaih a chia i zeiti ai ngaihchih. Minung a kan ser hlan Pathian ai ngaih tuk. Minung a kan ser hlan ah minung Pathian nih a kan ser hlan ah hi a pakhatnak ah ai ngaih tuk. A pahnihnak ah a kan ser in ai lawm tuk. A pathumnak ah a kan ser hnu kan sual le cangka te a ngaih a chia tuk. A palinak ah cun kan sual le cangka tein khoika dah kal ding kan si hell ah kal ding kan si kha a ruat tikah minung a kan ser kha ai ngaihchih. Ai ngaihchih. Pathian minung nih a kan dawt tuk, fapa ngeihchun pek lawng a kan dawt lo. Ser hlan hrimhrim a kan dawtnak a ruang cu minung a kan ser hlan in minung ca a herhmi vialte kha a kan damhpiak ta dih. Preparation a tuah ta dih. Aho caah? Nang le kei caah. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Fapa ngeihchun pek lawng dawt kan si lo. Nika khi zoh lengmang nangmah caah a sermi si. Thlapa khi zoh lengmang nangmah le keimah a kan dawt tuk caah a sermi si. Fing le tlang dawhdawh vialte va nga ti thli ruah te hna hi a kan dawt tuk caah kan sermi si. Hi vial ka hranter ahcun a za lai. Hi tluk i ka linhter ahcun a thi la ti kha a rak tuak cia dih Pathian nih. A kan daw maw? Daw bak. Asinatein voikhat cu Satan bia an rak ngaih caah Bawipa ngaihchia. Cu tikah Satan bia a ngaih le cangka in zeidah ra? Sualnak man cu thihnak a si timi kong a ruat tikah a man kong a tuak i hell kan kal dingmi a ruat tikah Pathian a celh lo i minung a kan ser kha ai ngaihchih. Zei he dah ka tahchunh lai? Fa na ngeih lai ah nai ngaih tuk. Na van ngeih bak na dawt bak. Kum 18 a tling in keimah raih hei ti phun in um seh law a duhmi nungak tlangval van i lawipi seh, a duhmi paoh tong seh, ihnak khan i hren kan seh law a duh ning pong khuasa seh law nu le pa kan a lawm bal la lo cu. Kan ngaih a chia la cu. Cu nak ma ngaihchiat deuh simi cu rian kong lawng kan ruat, tangka kong lawng kan ruat, mi kong lawng kan tuak. Vawlei kong lawng te kan ruat caah thlacam kan tlolh i Bible rel kan tlolh i Pathian mi hna sawm kan tlolh i crusade kai kan tlolh i pumh zong kan huam ti lo caah kan fadawt pi hell ah a kal ding a si sia cu fa ngeih hmanh khan na ngeih nai chir lai. Fa ngeih hmanh kha nai chir la. Zei ruangah na huat ca si lo na dawt tuk ca hell kal lai kha na siang la lo. Fa ngeih hmanh kha nai chir lai dawtmi hna. Cu ve bantuk Pathian nih a mi a dawt tukmi hna ngeih lai ai ngaih tuk a van kan neih le cangka tein minung bantukin nau puai awk ṭha lo. Anih cu zeizong vialte a tuah khotu si caah a mui na kan ser i a thaw zau in thlarau thaw kha a kan chuahpiak i um uh ti um sawsawhmi si loin amah mui kem bakin thluachuahnak a kan pekmi cungnung bik ah a sermi fale hna nih a lung kan tawn lo i kan van sual a ngaih a chia i a ngaihchia lawng si loin sualnak taktak kan van tuah tikah sual man kong a van tuah tikah cun a celh lo. Pathian nih a kan huat caah maw ai ngaihchih a kan dawt caah hell kal lai a kan sian lo caah a si. Mah ruangah cun Pathian thinlung a kehkuai dawtmi hna. Bawipa lungthin a fah tuk cang i a fahnak nih zei thil dah a chuahpi Eden kutka kha khar bak u law lut ti hna hlah seh. Vanmi a cawnghter hna. Zei lungfahnak dah a ra? E, Adam le Evi lungfahnak maw a ra Pathian lungfahnak in? Zei kutka dah ai khar? Eden kutka ai khar i an umnak ṭhing ah an kir kho ti lo. Khamhnak salvation timi cu umnak ṭhing te i chiah ṭhan khi khamhnak cu si. Umnak tir te i chiah ṭhan khi khamhnak cu si. Kan tlaunak hmun i chiah ṭhan khi khamhnak cu si. Pa thinlung a al chung paoh cu Eden kutka ai khar i pa thinlung ah matin ai ṭial. Sual man a thi dingmi an si. Sual cithlah rulfa an si tiah kan ti. Cangcel le tholung men an si tiah kan ti. Uico le vok an si tiah kan ti. Aho thinlung ah? Pathian thinlung ah. A kan ti cangmi cu a thiang kho ti lomi nan si, ekchia nan si, fihnungmi an si, mi cawn a che nan si e, a nawlh ṭha, ningzah hngal lomi nan si e, mifir nan si e, taklong nan si e, leiba cham khawh lomi nan si tiah pa thinlung kan sualnak kha ai nawlh thluahmah, a al in al thluahmah. Kan tuahmi thil ṭhacem khi anih ca cu fihnung cem ah ai chuah. Dawtmi hna, zei he dah ai lo? Zong zeitluk a fimmi thil dawhdawh an eih zongah zong ṭhiamṭhiam si ko. Zeitluk i a sualmi kan si ti kha Bawipa nih a kan hngalh tikah kan tuahmi thil hi pa caah a thlum al ti lo. Sual nawn ce a pilmi an si a kan ti. Keimah ral an si tiah a kan ti. Sual sal an si tiah Baibal ah a kan cawnpiak. Mitlau an si cang e, mizaw an si cang e, mithi thlarau thimi hell a kal dingmi an si e tiah Pa Pathian nih a kan ti. Pathian thinlung ah misual taktak kha kan rak si. Pathian thinlung a al bakin al i a cal bak lo i cucaah Jesuh Khrih vawlei a rat chan cu zeidah a si? Tha te ngai law. Van ka zul u. Pa nih Fapa Jesuh vawlei a thlah cu amah thinlung damhtertu dingah ai thlah. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Pa thinlung a dam hlan lo cu paoh cu Eden kutka ai khar lai caah Eden kutka ai awn than khawh lawnglawng ah kin kir khawh a si lai kha Jesuh nih a hngalh i Pa thinlung damter hi Jesuh nih ai rianhmi a hmaithlakmi le ai lim dingmi rian ah ai ruah i a rak ṭuanmi si. Cucaah cun Jesuh a rianṭuannak cu vawlei a si nate ai timhmi cu van lei rak si. Rian na ṭuan tikah rian hmun ah na va ṭuan nate nai timhmi cu na inn ca a si. Kha ve bantukin Jesuh vawlei a rat cu vawlei ah a rianṭuannak hmun ah ai hman ko nate ai timhmi cu pa lungtawn kha ai tim. Ne nih Pathian rianṭuan cu zong cu cu kan pemh a hau. Hruaitu vialte zong cu cu kan pemh a hau. A min tein Bawipa rianṭuantu kan si caah kha van tanh ta ko lai. Jesuh vawlei a rat ah hi mi mithmai Pathian Jesuh nih pakhat hmanh a zoh lo. Inn ṭha lo ṭha a mit thi lo. Mifim mithiam muidawh a mit thi lo. Pulpi theng te a ta lo. Nihin Pathian mi hman hlasak kan si zongah tumthiam kan si zongah hruaitu a sami kanmah vialte family hruaitu community hruaitu Khrihfabu hruaitu kan si zongah ram le miphun hruaitu kan si zongah Pathian thlahmi ti kan i hngalh ko natein kannih cu a pulhpi theng te kha kan mitthi a biakinn theng te kha kan mitthi mi an tam le an tlawm ah hin kan buai tuk. Pulpi cungah zei thil dah ka ei la ti kong kan buai tuk. Zatpani ah zei thil dah kan ei la ti kong kan buai tuk. Thawngṭha chimtu zong ka theihmi ka ngaihchia ngaimi cu mi pakhat nih Pathian mi kha ca kuat. Thla hung ka cam piak law na thawngṭha te ka ngai lengmang thazang ka ngah tuk e tiah a kuat len. Voi hnih a kuat i leh a tong lo. Khrihfabu nih kuat sehlaw a leh colh ko la cu. Mi hrokhrawl Pathian rianṭuantu kan tam tuk. Khrihfabu aiawh i a chawnhmi paoh cu ving khawl colh. Mi santlai lo tete nih kan khawl hna le caleh tong lomi. Pathian nih thlahmi ngaingai cu kan si hnga maw? Dawtmi hna kan mitthimi mah phunphai cu si sual la aw. Zeitluk dah ka lungfak. Ka ngaihchia bak. Khrihfabu nih sawm le cangka te dam. Inn bing tete nih sawm le cangka te appointment kan nei ka dam lo, vai zawtter. Pathian nih thlahmi kan si hnga maw? Jesuh pa nih a thlah tikah hin zei minung hmanh a mitthi lo. Hmun le hma kong ah buai lo. A caan kong ah buai lo. Ai buaipi cemmi cu pa lungdamter kha ai buaipi mi si. Hallelujah. Mi duh zawn in biachim zong ai tim lo. Cucu a hrut ca maw? A thlarau a fim tuk te. Jesuh tluk a fimmi an um lo te. A herh a si ahcun valam lai ah khan miracle a tuah ko. Mizaw na damter ko. Vawlei khut lak te si aw. Mibu lakah biakinn theng te ah talo. Kan nih cu biakinn thengte kan ngeng tuk na biakinn lawng kan zia ṭha hi. Biakinn lawng kan i biatak hi. Zia vawlei khut lakah kan zia chia. Zia lamlai ah mi kong vialte kan ceih dih. Ziah kan rianṭuannak ah zei bia dah kan chim? Ṭha te ruat ṭhan hna usih. Pathian thlahmi Laimi kan si ahcun kan rianṭuannak thluachuah phurtu kan si kho la lo maw zei? Aho nih dah kan thlah? Khrihfabu zong kan peng nih thlahmi nan si sual maw? Khuami nih thlahmi nan si sual maw? A um tawn cu. Kannih cu Pathian nih thlahmi si ko hna usih. Hallelujah. A biapi tuk. A herh ahcun pulpi ah zeidah ai hman? Vuak kong lawng te kha ai hman. Zeihmanh a mit thi lo. Thawngtha kan thiah theng lo. Caan a kan chia bal lo. No a mit thi lo. Bulletin ah ka min a um bal lo ti hna a mit thi lo. Laimi cu ka kong hna kan mit thi. Anih via vui thum ai nolh. Kei via vui khat hmanh. Kha kha aw. Thlahtu na nei ve sila. Mu. Cun kaa kip hmun kip ah Pathian rianṭuantu zong Pathian zaangfahnak thawng a kan kuat ve tikah hin kan i ralring cio hau. Ram ṭhatnak ah a phan lomi paohpaoh Pathian mi hman lo ah ruah sual fawi te aw. Ram ṭhatnak phanh paohpaoh zong Pathian mi hman ti awk ṭha lo. Khuami zong nih cah khawh si ko cu. Peng le tlang zong nih cah khawh si ve ko cu. Pathian mi hman bak si ṭung i Khrihfabu te i erh peng zong an tor ko cu te. Thlarau Thianghlim nih fiannak kan pe seh law ka van pial ta bia dawtmi hna a herh ve. Cucaah Jesuh nih cun zei mit ma ci lo pa lungtawn kha a mit chi i pa lunglawmhter kha a mit chi e rian a ṭuan bak. Zeiruangah Pa Pathian thinlung ah kan leiba 18 ai ṭialmi kha Jesuh nih ka hloh la ti kha ai rian. Ai rian. A ṭuantu nyenye nih zeitindah a ti? Thangpi kan rel hna la mu keimah lawng rel cu kai lung si lo e. Thangpi rel tu ah sui dawtmi hna. One, two, three, go! Jesuh nih mitsur zu thur cu a van dawp i ai lim cang tiah ti cun a lu ang khun i a thi. A thih hnu ah maw ai lim a thih hlan ah? A thih hlan ah pa nih a fialmi rian kha ai lim. A ṭuantu hi lih a chim balmi si lo. Paul nih a chimpiak lo, Peter nih a chimpiak lo, zultu dang le zumtu dang nih an chimpiak lo, lih a chim bal lomi a ṭuan duh bak a simi Fapa Jesuh nih a limnak kong a phuan. Tette a kan khampiak. Dawtmi hna, ai lim cang caah pa lungfahnak vialte sendut bang a senmi kha hawhra bang a ranter. A ranter i zeitindah ti? Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha ai lo lo. Mi pakhat sualnak cu a hung zultu cu zei? Na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng nih a chuahpimi cu khati khan si lo. Sualnak hi zat remruan a hung zultu cu kan phu kan tawk lo pi na sual lo ti biakhiahnak kha si e ti. Mipa pakhat timi cu zei Adam le Evi ka pum khat mipa pakhat ah a lak hna. Thlarau cu 1 plus 1 1 ka ti cang kha. Mah a sualnak nih a hung zultu cu hell ah na tlak la ti pakhiah piak kan si. Laksawng cu a hau. Jesuh Khrih Pa nih a hung kan thlah piakmi a hung kan pekmi Jesuh Khrih khamhnak laksawng a hung kan phorhtu nih cun na sual lo ti bia a kan khiah piak ve. Cucu thawngtha a si. Sual ko lio ah na sual lo ti bia khiah piak cu. Dawtmi hna zeitluk dah ṭhat. Cucaah cun na sual lo ahcun khamhnak na ta si lo. A pakhatnak bik ah Adam sual kai hrawm ti hi na pawm ve ta hau. Ka sual na ti khawh lo ahcun khamhnak na ta si lo. Miding ca Pathian a ra lo. Jesuh a ra lo. Cucaah Adam ruangah ka sual ti kha na zumh ta lai i cu a dih le cangka te sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thisen thawngin kei cu Pa thinlung ah ngaihthiam ka si cang ti kha na zumh ṭhan a hau. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Na sual timi kha Pa nih Jesuh Khrih thawngin na sual lo tiah a kan ti. A thinlung i kan umtu ning ai thlen. Hallelujah! Ai thlen bak. Upside down tuah. A hlan ah cu sual man a thi ding tiah ti kan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu vun ka zulh law Jesuh thisen man. Zungzal nunnak a cotu kan si. Thihnak si lo nunnak a kan petu Pathian a si. Hallelujah. Zei ruangah Fapa Jesuh Khrih nih Pa thinlung a damter cang caah. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Atu cu zumnak thawngin thiamcoter kan si cang tiah an ti. A sunglawi tuk ee. Nang le kei cu sualnak man cu thihnak a si timi man si ti loin thiamcotermi man kan si cang. Fian khawhnak, co khawhnak Bawipa nih kan pe seh. Pa thinlung ah hin mi zeidah ka si ti i hngal cang law. A hlan ah mi zeidah na si, atu mi zeidah na si ti kha hngal law. A hlan ahcun misual, atu ahcun miding an ti cang. Na sualnak sendut bang a senmi kha hawhra bantuk a ranter. Jesuh thisen hi vawlei ah a luang lo, Pa thinlung ah a va luang. Hallelujah! Luang sawsawh a luang lo, a damter dih, a va lim dih. Kan sual leiba vialte kha a hnawh dih i zeitik tiang zungzal tiang a hnawh dih i khenh ṭhan a hmang ti lo. Na sual cia, na sual lio, na sual te dingmi tiang khan hnawh piak dih kan si. A sunglawi tuk. Misual timi kha mithiang tiah kan ti cang. Cucu a kan titu a cozah an si lo, nu le pa an si lo, keimah ka si lo. Pa Pathian nih a kan timi si. Pa Pathian nih a kan timi si. Dawtmi hna, a hlan ah misual kan si taktak ko. Sihmanhsehlaw cu sualnak vialte leiba kan champiaktu Jesuh nih ka lim cang a ti. Ka lim cang a ti caah nihin ni ah hin hell kan kalnak ding a ruang cu Adam le Evi sual ruangah si loin cu sualnak man vialte vailamtahnak ah a lim dih cang ko na tein mithiang nan si ko ee ti au hnawh lengmang mi kan si ko bu ah a va si tak ti hi tluk in maw ka chuah hlan in Pathian thinlung ah mithiang ka rak si diam cang aw ti na zumh lo ruang tu ah hell ah a kal ding kan si. Adam le Evi ruangah hell kal ding kha Jesuh a dong. Atu cu zum lo ruangah hell kal ding kan si caah zumh lo sual cu ngaihthiam khawhnak a um ti lo. Cucaah dawtmi hna tuni ah hin khamhnak na hmaika ah a phan i ṭha te ngai law ṭha te ngai law pate khi talei pate kha ra ta hmanh kham ye you na min kha hau Christian kham yes ka te van di si yeah Christian ka van lak ta la mu ka thiam ngai Christian timi cu Khrihfa tinak si le Khrihfa van i cannak ding hi ah tahchunnak van lak ding cu tha tuk kha Christian ka van chim ta la mu Christian nih hin tangka nan hmaika thong ah a thlak sual nan i char ngam la maw Nan i char ngam la maw? Thang deuh in. Zei ruangah? Amah ta si. Mino pawl nih char ngam la maw? Char ngam la. Amah ta ma si nanmah ta? Amah ta si. Kha. Amah nih teh ai char ngam la maw? Thong nga lawng si. Ai char ngam la maw? Nai char pa na ning zak la maw? No, zak la lo. Ah, thong nga cu a tlawm tuk. Ting khat a zal in ai chuah sual a phone a laknak ah khan a thlak sual a sam di packing lawng te nan mah le zakhat ca lawng te si. Ai char ngam la maw? Nan mah nih te nan i char ngam la maw? Ai char ngam ding kan lawhter hna na ti. Kha nan i char ngam la lo tak Zei ruangah nan mah ta ma si amah ta? Christian ta si. Ai char pah hin a ningzak la maw? Zeizat? Zeizat? Ting khat. 1 million si maw? Zeizat? Ting khat ti. Kha ting hra zong va sa ko seh. Ai char pa khi a ningzak la maw? A zak la lo. Vun kan bawm mu an te ngam hna la. A puan mei kan i ka tlai la van ka char piu an te ngam hna la. A zia hna that la bang ahcun he nupi ṭhit tikah va na neih tikah motor cawk na duh kha a kan ṭhenh ngam ko la lo maw? A kan ṭhenh ngam la. Dawtmi hna, tingkhat ai char ngammi cu amah ta si caah lunglawm te ai char. Kan chim la ṭha te ngai. Tingkhat nakin a man a tam deuhmi le man khiah awk a ṭha lomi khamhnak hi na ta a si caah tuni ah hin lunglawm te ningzak lo tein i lak ve cang. Hallelujah! Kan kut beng piak ta tuah sih. Khamnak hi na ta ka ta a si. Zumnak nai lak tikah na ningzak hlah sih. I pharung hlah. Thangthat hla na sak tik zongah, ka pa na ti tik zongah, tette na khan tik zongah. Aba ka pa timi hi pa le fa hringtu pa le fa i pehtlaihnak lawng hmangmi si. Ka pa timi cu atu ka u hi ka pa ṭhi si ka pa ka ti la cu. Hi ta lei ka u zong hi ka nu ṭhi si ka nu ka ti hoi la cu. Nate a kan hringtu an sala lo cu. Aba ka pa tinak sullam cu thlarau ah a ka hringtu taktak ka pa tinak si. Pathian khi daw nang le kei misual kan si ko nate Aba ka pa ti khawhnak kan pek cu. Bawipa min thiang thang si ko seh. Nan in kan in la hin. Aho mirumpi nih zarkhat um an huam la ka zum lo. Milar pipi nih khin zarkhat um an huam la ka zum lo. Cu bantuk i minau ta ngaingai mi a sami nang le kei kan chungah hin van siangpahrang a sami Khrih nih cun a thlarau in kan chungah um hi a ning a zak lo. Khrih a zumtu paohpaoh an chungah thlarau a um. Zeitiang dah um lai? Zungzal tiang a um lai. A tlau lan ti lo. Na sual zongah thazang an pek lai. Sual ngaihchihnak an cawnpiak lai. Na palh zongah ai an ti le ca tu na nei cang lai. An chuah tak ti la lo i. Cucu fa kan sinak a sunglawi kunnak a si i Pathian mi fa hna kan chungah hin Thiang Thlarau a um ti kha nan hngalh lai ti. Kha thlarau na nei le nei lo nai hngalh maw timi kong kha a hram thawk te kan chim cang caah khan cucu a donghnak lei ah kan van pal pah cang hna lai i thin ka thin hang bal timi nan kut thlir tuah u. Oh, okay. Iti nan thut ah cu hang bal lo ding nan lo nai. Nan na lawm bal maw? Kan na lawm bal. Kan thin hang bal maw? Hang bal. Na thin han lio ah khan tu lio cu ka tang in a lut le ka thin han zual lai hi. Hi te bang ka kal lai hi na te bal maw? Na thin han nak kha na tang a lut zong na thei lo, na cal a lut zong na thei, na kut a lut zong na thei lo. Asana te thin han te na hngal maw? Hngal. Na thinhan kha a can a luh lio te na hngal maw? Zing ah maw a lut zan ah na hngal lo. Na te thinhan te na thei maw? Thei. A caan kan hngalh lo. A luhnak zawn kan hngal lo. Asana tein thinhan cu kan hngalh. Thiang Thlarau zong hi na nei maw ti kan in ti hna tikah hi ka nei ti awk cu a har la nain kan neih hi kan in hngalh khawh ko e ti Thiang Thlarau na chungah a um ti kha na hngal lo maw a ti sullam cu nai hngalh ko kha te tinak si. Nai hngalh ko kha te. Thiang Thlarau biak na si ti kha na hngalh ko kha te. Thlarau cu na cungah um ti kha na hngalh ko kha te. Ti duhnak a si caah Thiang Thlarau kan chung a um ti hi a luh caan kan hngal lo. Zeitik caan ah dah a luh, khoika zawn dah Thiang Thlarau a luh ti kha kan hngalh lo nate Thlarau kan hngalh hi hngalh khawh a si ve. Cucaah Baibal ah zeitindah ti? Nu nih fa a puai ruh chungah zeitindah thlarau a luh kha kan hngalh lo bantukin zeizong vialte sertu Pathian rianṭuannak cu kan hngal kho bal la lo ti. Kan chungah Thiang Thlarau a luh hi zeitin a luh ti kha kan hngalh kho la lo nain thawngtha kan theih in aw Thiang Thlarau ka ngei cang hi te ti kha hngalh khawh a si fawn e ti. Kan fian khawh na Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Hngalh khawh a si. Cu Khrih thawngtha na van zum le cangka tein zeitindah nai hngalh khawh lai? A pakhatnak ah cun kham hnangamnak na nei hrimhrim cang lai. Cucu Thiang Thlarau na neih caah a si. Tangka na neih caah a si lo. Hallelujah. A pahnihnak ah sual na huat cang lai. A zate na huat dih la ka ti lo, duhsah tete na huat thluahmah. A van ṭhami cu direct bak in an huat thluahmah. Zei ruangah sual a huatu Thiang Thlarau kan nei cang caah. Misual cu a kan daw, sual a hua tukmi Thiang Thlarau a si. A pathumnak ah cun thangṭhat na duh cang lai, Bible rel na duh lai, Biakinn kal na duh lai, na sual ah sual ngaihchih na duh lai, thangṭhat ding a rat ah na thangṭhat lai, na Pathian na dawt lai, na Pathian na upat ve cang lai i pek nunnak na ngei ve hna lai. Cucu na chuahpi zaṭhat len a chuakmi si lo, hawi nih fial chawm si loin chunglei Thiang Thlarau in a rami si. Cucu thlarau kan neih caah a si. Kha a palinak ah cu zeidah a si? Midang siaherhnak na nei hrimhrim lai. Discount tlawmpal a um hmanh ah kan i siaherh viar, rian ṭha um hmanh ah kan i siaherh viar, sapher ka pakhat hmanh kan i siaherh. Kuak pakhat te hmanh kan i siaherh hi. Zu lang khat te hmanh kha kan i hngak cio hna i kan tlangval lio ah. Cu vialte nak i siaherhnak lakah a ngan cemmi cu thlarau siaherhnak si. Cucaah Thiang Thlarau na neih ahcun zeidang siaherhnak nakin thlarau siaherhnak na nei hrimhrim lai. Cucu thlarau kan neihnak a chuahpimi. A donghnak bik ahcun vun ka zulh u law hell kan ṭih ti lo. Bawipa min thiang thang si ko seh. Zeitik thi zongah van ah ka kai hrimhrim la timi kha na thinlung hrimhrim ah amah khan na nei cang lai i ahau nih hell in thlah leng zongah na zumhmi na hngalh cang lai i Pa Pathian i zei ruang na fapa a thlah i zei rian dah a ṭuan i zeidah a va lim dih timi kha na hngalh lawng si loin na hngalhmi vialte kha na ca na van zumh le cangka te ahau hmanh nih an in hnih kho ti lo. Zeihmanh nih a kan ṭhen kho ti lo e ti sermi thil vialte ah ṭhen khotu ahohmanh an um lo e timi kha na ca si thai la. Hallelujah! Cu khamnak a comi hna cu thlarau an nei ti cu mah panga kha an zia si thai. A pakhatnak ah khamnak ngamnak an nei, a pahnihnak ah sual huat nun an nei, a pathumnak ah Pathian nih a duhmi an duh, Pathian nih a huatmi an huat ve cang. Biakinn an tlaihchan, mi ngaihthiam khawhnak an nei, mi cungah zaangfahnak an nei, siaherhnak an nei. Hell an ṭih ti lo. Cu nun na neih ahcun Thiang Thlarau hi a rangmi si hi ti va piah hau lo. Khrih Thlarau na chungah um ti kha fiang. Zei sual na tuah zongah na tluang thluahmah ko i ca tu na nei lo ahcun lakfa kan si. Fatak cu ti. An sual la sinain ka chimhhrimh hna la ti. Ka chimhhrimhmi kha an ngai lo i keimah lei an i mer lo i an sual nin ngaihchih lo ahcun dan ka tat hna la ti. Cucaah cun fatak a simi kan khamhnak a tlau kho lo nain khamh lawmhnak a tlau kho, hnangamnak a tlau kho, huamnak a tlau kho, Baibal rel huamnak a tlau kho. Cucaah cun khamhnak a tlau kho lo ti phun in na hna ngam hlah seh. Khamhnak kan co cu a velngeihnak thluachuah a si. Dawtmi hna, Pa thinlung ah hin nang le kei mi zeidah kan si ti i fian cang hna usih. Kan zumhmi hngalh cang hna usih. Zei ruangah dah Pa nih Jesuh kha a thlah? Fialmi rian a nei caah a si. Zeidah a fial? Zeidah a lim? Kha zeidah a fial? Thangpin? Pa thinlung damter ruah ah a damter maw? Ai lim maw? Ai limmi kha kan ca thawngṭha cu si. Hallelujah! Misual kan si ti lo, mithiang kan si. Mithiang na si caah a thiangmi kha ei ve cang. Nu nih nu thil te nan i eih hi. Pa nih pa thil te kan i eih hi. Mithiang hei si ei hak lo ah he misual hna bantuk va um kha mah hngal lo. Kei cu kal sual ka timi hi khi phundang an ruahmi lam maw cuti khati maw Pathian thangṭhat dan maw biak dan maw kal sual khi an chim ve tawn mu. Kei cu zeidah kal sual ka ti tawn hna ti si ahcun mi piangthar hei si ngaihthiamnak cei cikcek hei co i mi huat nun hna nei hi kal sual ka ti. So maw? Hi kong hi na pemh ahcun mi ngaihthiam nai ol tuk lai. Mah nih cei cikceng Pathian sin ngaihthiamnak zuai khawh lo in hei co i kan mi huai sin i ngaihthiamnak hi zat te van ka pe ve hung ka ngaithiam ve ti no ka duh lo ti cu mah hngal lo si. Jesuh ngaihthiamnak tor hei duh i mi ngaihthiam duh lo. Phung si lo. Dawtmi hna, Pa ai lawm tuk ruangah Eden kutka ai ong ṭhan. Hallelujah! Eden kutka dawh ai hung cang. Hmunkip hawlkip kan za leng e. Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Eden kutka ai ong cang i ahau thinlung a dam ruangah pa thinlung a dam ruangah a damnak nih a chuahpimi cu Eden kutka kha ai ong ṭhan. Kutka ai on lo lio velngeih lio caan ah hin lut thluahmah hna usih law nunnak thinthei Khrih kha ei cio usih. Ei cio usih. A hlan ah khengkhammi kha ei cang u ti si. Nunnak thinthei tiang kha einak nawl kan pek. Pa thinlung ai lawmh ning kai lung hmuih cemmi cu a hlan ah cun Eden dum ah khin a fale hna kha a veh te a rak veh tawn hna ti si khawh. Zanlei ni ne mah khin pa ṭhutden pi kal tak i vawlei ah a rak len lengmang ti si. Pa minute in an sinah um lo. A kal tak ṭhan leng. Pa thinlung Fapa Jesuh Khrih nih a van damter ai lunghmuih tuk ah hin a veve kha a kan sian ti lo i aw kan chung te ah hi hmun a khur i Immanuel ah ai cang ṭhai kan Pathian min thiang thang si ko seh. Dawtmi hna hi kan chung Immanuel ai can khawhnak hnga ding ca hin ka den dawh den in a ra lo khawt angki tein a ra lo nekṭa le ra lai thil in a ra lo hman hman hmanthlak i bi in a ra lo. Salomo kha oh sorry thlalang i bi in a ra lo sam i hriah ta in a ra lo Motor na ra lo, bek put in a ra lo, katia lam zawh na ra lo. Nangmah le keimah chungah Emmanuel ai can khawhnak hnga ding ca a ratnak lam cu thisen lam a si dawtmi hna. Vanlawng a ra lo. Ai eihmi lai thil si lo, mirang thil si lo. A neih cun ai eihmi kha an phoih piak viar i taktalawng in kan dawtmi a kan dawtu Jesuh vailam ah an thlai capo seihnak an hman. An angka in dawtnak bia le zawnruahnak bia le a thlum almi bia pakhat hmanh a tong lo i nehsawh thlanglamh i vualpamhnak lawng te le cilchaknak lawng te a tong i cil kha a tak ah ai thuat thluahmah bantukin thisen nih khan a ciah chin lengmang ve. Put lo awk a ṭhat lo ca vailam cu a put i a tlukpi lengmang dawtmi hna. Khoika kal awkah na chung Immanuel ah ai can khawhnak hnga si. Vanlawng na ra lo. A hmape a cat lo. Vawlei khut nih khan a henh i a thlen ni a van nolh ṭhan i a ti halnak nih khan a van nolh chih. A kalpi thluahmah ko. A mui hliah awk ṭha lo. Vanbawi fa lo bang. Kal thluahmah ko. Bawmtu hawi a nei ti lo. Rawl a dangh tawnmi hna nih an zam tak dih. Thluachuah a pek lengmang mi hna nih an zam tak dih. Bawmtu nei lo tein a vai riangmang ko. Lam nai te si lo lam hla pi ah a put thluahmah. Ka kir la ka cat lo ti lo. Mah vialte nakin a fak deuhmi zeidah a si? Na dawtmi na darling nih vailam in tah seh zeidah na lawh hnga nungak tlangval pawl? Na tlangval pa nih vailam in tah zeidah na lawh hnga? Na nungak nih khan vailam in tah zeidah na lawh hnga? Kan fale nih hin vailam kan tah seh zeidah kan lawh hnga nu le pa hna? Velhmi nakin a fak deuhmi cu dawtmi nih hrem hi sang hnga lo maw? An tukmi cu a fak ko lai i a fak deuhmi cu dawt cukmukmi nih vailamtah i vualpamh thluahmah hi a cat lomi si. Vawlei cungah a fak cemmi cu kan dawtmi an hngalh lomi khi si. Zawnruahnak an hngalh lomi a fak cemmi si. Siaherhnak a hngalh lomi fak cemmi si. Ṭah awk le ṭha lo. Nain a lungdong lo dawtmi hna. Ai chit a kal, a kal thluahmah. A kut a ke cu aw van zauter ta nak ca maw si hnga ti van ruah a si lo an zauternak cu vailamtah lila si. Ti hrai pek loin thir in an khen. Ka denh denhter loin thir in an khen. A lung kha hnemhnak aw pakhat hmanh chim lo pinah an hak fe an chunh i hin luchin nih a lu hma vialte a henh ṭhan i cat lo tein kan chung Immanuel ai can khawhnak hnga ding ca teirial tein fahnak vialte ai in i ka fanu ka fapa hna sin ka lut tikah cun hi ti bantuk in cun a kan tuah to ti la lo, a kan nolh ti la lo tiah kan sinah hin ruahchannak rel cawk loin Immanuel ah ai cang i a rak ratu Khrih a si. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Rak daw ve cang mu. Rak nolh hlah mu. Rak velh hlah mu. Na zu in maw hrem rih na timh? Na khaini in maw hrem rih na timh? An dawtu na dawt ve lo na hrem chung paoh hi thluachuah ka co la ti hraw hlah. Kan dawt bik cem dingmi amah a si. Nihin ah a duh lomi, a duhmi kan tuah lo pinah a duh lomi kan nawn. Hika hin ka zauter u law, ka fale na ka lu le ka taw lei ka tlaih u law, ka duh bak lomi zu khi hung ka tuh u law, hung ka din u law, kunya kha khaini he he chatiah von ka ṭhuat u law, ka lung a fim chung paoh cu kan philh hna la lo. Kan chung Immanuel hi kan kut in zeiindah kan hrem ve? A duh lomi kan theih ko nain ka ding ka ei lo te hlah. Zir ngeihnak in hrem khawh a si. Kemkahnak in hrem khawh a si. Mi huatnak in cei cikcek in hrem khawh a si. Kan tuah to ning ruat ṭhan hna usih law. Kan chung Immanuel ai can hi ka fa nih a ka dawt tuk te la mu ti ruahchannak a nei caah a rat a si. Dawtmi hna, Khrih kan dawt lo ah ahodah kan dawt ti lai? Paul nih cu zeiti? Hi ka chung thlarau hi a ka daw tukmi si ka nunnak. A nunnak pek in a ka dawtu si caah tong hlah u, nan duh si le ka hngawng tu ka cik u ti. Ka chung thlarau ngaihchiatter ka duh lo, kei kei cu nan duh paoh ka ṭhuat u ti. Nang le kei cu a kan pekmi thazaang in kan ṭhuat, a kan pekmi chawva in kan ṭhuat, a kan pekmi damnak in kan ṭhuat i kan nolh i ngawl kan i tim rih lo. Thaizing zongah kan i thawh rih ko la maw? Ṭha tein tuah. Jesuh vailam an tah hlan ah hin thlakhat vailam an thai lo mu. A zarh hmanh ting lo. A thi i an vui colh. Sanate Laimi kan nih tampi nih cun kum chiar te, ni chiar te Jesuh kan hrem. Zeidah kan hrem? Thil ṭhalo kan tuahmi vialte le lungput ṭhalo kan tuahmi vialte Thiang Thlarau nih a duh lo. Kan hrem. A duh cemmi zei Bible rel, a duh cemmi zei i dawt, a duh cemmi zei i zawnruah thlacam te hna a duh bikmi si. Kan tuahpiak duh maw? Tuahpiak duh hlah. A hrum ruangmang, a hrum ruangmang dawtmi hna. Tuni ah hin khamhnak kan co lawng si lo. Kan comi Thiang Thlarau te daw cikcek tuah usih. Hallelujah. Kan hal hna lai. Thiang Thlarau kan nei maw? Kan hal hna la mu. Atu te pa thinlung i mithiang maw kan si asiloah pa thinlung i misual dah kan si? Thang deuh in. A hlan ah te mi zei? Misual. Pa thinlung ah mithiang a sami vialte khamh na ngamnak Bawipa nih in pe cang hna seh. Na zumhmi Bawipa nih hngalhter seh. Zeitik hmanh ah hell a ti ti lo sual a huami nan si khuan Bawipa thluachuah in pe hna seh. Atu bak ah khamhnak a comi nan um cuahmah. Thla kan campiak te hna lai. Hallelujah. Thla kan campiak te hna lai. Bawipa bia cu a ṭhawng tuk. Aho hmanh tlau lan a kan siang lo. Tu pakhat hmanh tlau la kan siang lo tu Pathian a si. Atu hin thi usih law khuidah kan kal lai? Van ah kan kal lai. Thang deuh in kan Pathian min thiang thang si ko seh. Pathian nih a kan daw maw? A ka daw timi paoh kan kut thlir ta tu sih. Hallelujah. Bawipa min thiang thang si ko seh. Nan kut van thlak u. Mathai 22:37 ah zeiti? Nan Pathian kha nan thinlung dihlak, nan ruahnak dihlak, nan sining dihlak, nan nunnak dihlak in daw u. Cucu a ngan bikmi le a biapi bikmi nawlbia a si. Hosea cungah zeitindah a ti? Ka duh bikmi cu fek tein na kan daw hi pe si cu. Nan tuahmi thil dang hi a si ṭung lo, a si hmasa ṭung lo ti. Pathian nih dawt ve a duh maw? A duh. Mah ruangah Peter sinah Jesuh kal i a umnak hmun te ah zeidah tuahter? Nga a teih lo a theih tikah hong kha a thuk deuh na va vor. Ceilak te a tlaihter ta. 252 a tlaih. A tlaih tikah zeidah ra? Ai lawm tuk i a zoh i a pawṭam kha hngalh i a eiter ṭhan. A eiter ṭhan i aw van i fresh ta seh ti. Mah le cangka te cun normal tein a lung a hung fim hnu ah zeitindah Jesuh nih a ti? A rak rat pah in a rak i putmi a biapimi kengret te ai chia i hi ruang bak ah hin ka ra ti sullam te kha a langhter i a chim colh. Zeiti? Hi vialte nakin na ka daw deuh maw? Sullam cu kan dawt na hngal, na ka daw ve maw ti. Voi thum a hlawt ca voi thum a hal. Jesuh na, na rak hlawt sat in Jesuh nih atu ah na ka daw ve maw tiah an ti. Dawtmi hna, Jesuh nih a ka dawt ti na kut na thlir ah khin nai ruah manh lo kha na pemh tuk ruangah kan lawmhpi tuk. Jesuh na dawt ve maw? Na dawt ve ahcun na kut van thlir in ti ning law nai harh men la. Zei ruangah? Zuk pah, ei pah, ding pah, hmawm pah buin thlir hlah. Pathian nih a duh lo. Mi huat lung neih thlir hlah. Pathian nih a duh lo. Zir ngeihnak neih thlir hlah. Pathian nih a duh lo. Bible rel bal lo. Phone lawng te deh thlir hlah. Pathian nih a duh lo. Thla zong cam bal lo, nungak chawn lawng thawng. Tlangval chawn lawng thawng, mi chawn lawng thawng. Mi chawn lawng thawng, Pathian zong chawn bal lo. Mah cucu Pathian nih a ka dawtu a ta bal hna lo. Laimi Pathian nih a ka daw a ta, a ta khomi kan tam ngai na te Pathian a daw vemi kan tlawm te. Nihin ah Pathian nih zei an ti? Na ka daw maw tiah an ti. Na leh kho maw van i tuak ve. Na chuahka i Pathian nih a ka dawt ti cu tu tiang ka thaw ngai na chim kho. Lam lai ah a ril cuahmah mi zu tama pa zong nih khakha chim kho ve. Cu ahcun maw kan i tap peng lai. Laimi Pathian nih a ka daw ti hin maw kan i tap thai lai. Pathian kan daw ve la lo maw dawtmi hna? Kan daw ve la lo maw? Zei ruang dah na kut na thlir kho ve lo Pathian na dawt ve nak van thlir kan ti ah zeidah nai zei nih dah an harter? Nangmah ca nai harmi um ṭung lo. Duh ahcun a nai te, duh lo ahcun ai hlatpi ti pei si kha. Zei ruangah dah dawt tlak a sami Pathian i kan daw ve tiah kan thlir kho hnga lo. Tu chun caan ah na thlir kho ve cang la hallelujah. Thlir kho ve seh Pathian i ti an duh. Peter nih zei kan daw na hngal ko cu tiah ṭap ruangmang ko. Kai lawm tuk e Peter samaw cucu hme ka duhmi si cu. Khah kan kal tak cang la mu rian tampi ka nei tiah ta lo. Jesuh nih chim ning tampi a nei. Ngaihnak kong, a kaltaknak kong, a tawnmi kong, biacah ding kong tampi a nei nate chim ai tim lo. A chimmi, a duh bik cemmi, a biapi cemmi tu kha a hal i na ka daw ve maw? Just one question. A dang kong pakhat mah sei un sa lo. Na chung le an dam maw ti zong ta lo. Na hoi le hi na ngai na ngai te hnan maw? No, a si un sa ti lo. A biapi tukmi kha hal i na ka daw ve maw ti. Kan dawt ve ti ah khan ai Jesuh nih zeiti zumh thai a duh. Zei ruangah vel hlei a hmang lengmang. Kum thar ah Jesuh kan dawt, Christmas kan dawt, Zapani ah kan dawt, birthday ah kan dawt. Ni sunglawi paoh Jesuh kan dawt. Kan deh lengmang ve caah tuchun hi Jesuh dawt ve nai tim kai lawm. Nain an zum colh ve ti la lo. An deh lengmang mi kha zeitik hmanh na zum colh ve lo kha. Mah kha Pathian palh si lo. Jesuh nih Peter kha a zum colh lo. Zei ruangah a deh tuk ve caah zumh thai a duh i na ka dawt ahcun a ti. If you love me, na ka dawt ahcun na ka zul la ti. Tu kha na zohkhenh hna la ti. Zeidah chim duh? Na ka dawt ahcun na kal tak ding thei law, hung ka zulh law, tuah dingmi thei ti ka si. Jesuh dawt ve ti hi ihbu dawt a ngah lo. Kaltak nun neih hi Jesuh dawt nun si. Hallelujah. Jesuh na dawt ve nak ah zeidah na kaltak ve lai? Tu chun hi na kaltak bal lomi kaltak ni ah cang ve seh. Na survolhnak te ah Pathian nih an kawh. Na tlaih tawnmi kha Pathian nih thil dang tlaih dingah thlenpiak an duh. Na siaherh tawnmi vialte sual lei na siaherhmi kha thlarau lei siaherhtu ah Pathian nih thlen an duh. Peter nih zeiti? Okay tiah cu. A chiah ta lawng si lo. Ka uar tukmi cu Pathian nih a fialmi lei ah a kal cuahmah. Kal tak lawng a za lo. Aw ka tong ti lo. Aw ka kal tak cang. E ka ngaithiam cang. E kai pum cang la ti vial a za lo. Nifatin te i rianhmi Pathian duhmi nun kan neih hau rih. Hallelujah. Cucu Jesuh dawt nun taktak cu si. Mi cheu cu ka tong ti lo hei ti i thathut diam kan hmang. A van kan ti than si lai hei kir ding phun khin, hei phauh pian ding phun khin kan i or. Na kal tak Bible rel peng mu, thla cam peng mu, a za te hlah. Kal chin lengmang ko hna usih. Hallelujah. Zeiti ka uar tukmi cu ka tu kha zohkhenh hna. Tu cawngtu ka si lo ti sual lai ci mu. Pastor ka si lo ti sual lai ci mu. Tu nak in a sung deuhmi Thiang Thlarau kan nei. Hallelujah. Cucu a lungfah lo dingin a zohkhenhtu ding cu nang le kei zumtu kan si. Bawipa min thiang thar si ko seh. Kan zohkhenh la maw, kan siasat la dah? Kan lawmhter la maw, a lung dah kan phawh ve lai? Kan tuahto la maw, asiloah diriamhnak dah kan pek ve lai? Dawtmi hna, tuni hi nan daw dih angki dawh te nan i ei cio. Mah belte na chung Thiang Thlarau te ai dawh ve maw? Zan na i ah na mit ku thaw na chung Thiang Thlarau a si vang maw? Ni khat ah vui nih thum raw kan ei atu tlawmpal kan ei lai. Thiang Thlarau rawl te na pe bal maw? Bible ca na rel bal maw? Nu le va kan i chawm pe, hawi le kom kan i chawm pe, a ṭha tuk. Pathian sinah te thlacam in na chawm ve bal maw? Umhar li leng in dah kan chia. Na ti a hal ah ti na banh bantuk i ti hal a thei ve mi Khrih a si. Lungfah a thei ve mi Khrih a si. Khamnak a comi, dawtmi Pathian fale hna, Pathian nih a kan dawt lawng a za lo. Khrih a daw vemi kan si khawh nakhnga ding caah tuchun caan ah Bawipa nih a thar thluachuah kan pek piak ko seh. Chikkhat te dir ta tu a si. Praise worship hruaitu chikkhat te hmai ah hung ka chuah piak u law. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hla pakhat te kai thim duhmi cu Bawipa dawtnak sunglawi zia ka thinlung nih ruat bal lo timi kha nan nei maw? Nan nei lo. Okay, ṭha ko. Si ahcun ka hin ka hin na au pah khawh ko mu. Ka hin ka nei le ka hin na zoh te la mu. Nan thiammi si maw? Kan thiam dih ko rua tiah ka ruah i ka hin hlacauk ka nei i ka nau ka hin na van zoh te la mu. Mah hla te hi kan thiam dih ko la ti ka ruah i mah hihi ka hin van zaih te law mah hi salam mu le a pakhatnak tikhin tum a pahnihnak tikhin tum khi salai i kan sak hlan deuh te ah Chikkhat te kan mit te van i chim ta usih. Tuchun caan ah hin Khrih thawngin ka kalnak ding ka hngal cang i Zeitik hmanh ah misual fa ka si ti lo, Khrihfa taktak ka si cang timi tuchun ah a thar te Khrih a zummi a hmaite ah van ka chuah piak u law na orh na ke zoh hlah. Jesuh nih an zahpi lo bantuk Khrih zahpi ve hlah law thla kan cam piak lai. Thla kan cam a caan lio te si. Nihin ni ka kalnak ding kai fian cang a timi hmaite ah van ka chuah piak. Van ka chuah nan um rih nan um rih Pathian nih a ka theihter. Na ningzak hlah seh na ningzak hlah seh. Come on, come on, come in, come in, come in, come in. A ka zahpi tu cu ka zahpi ve lai ti. Oh hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. A changtu ah Jesuh ka dawt ve cang la timi paoh kha hmai rak chuah ve cang mu. Ka khai nih ka kuak, ka zuk ka hmawmmi vialte nakin, ka nu ka, ka nu ngak ka tlangval nakin, ka phone nakin, ka tawn cuahmahmi problem nakin chungkhumh thlarau ka dawt bak ve cang lai. Bawipa nih a ka dawt timi nakin Bawipa kan dawt ve cang lai timi nun ah ka ka hlang ve cang lai. Timi paohpaoh thla kan cam hna lai. A hmaitlar i a dirmi hna vialte hi hika ah siamah Duai le Sia Sang le hika ah church pastor pa nih hika ah hmai i a rami hi thluachuah nan van pek te hna lai. Tuni hi an caah khamhnak ni sunglawi ah Bawipa nih thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thiang thang si ko seh. Cu an rak pek te lai. Dawtmi hna, vailamtahnak pawng i misual pa pakhat cu Jesuh nih a dawt caah khamhnak a co manh. A thi le cangka te van ah a kai ko. Ngaihchia ngaingai a simi cu Jesuh a daw manh lo. Jesuh nih a dawt ruangah khamhnak cu a co nate Jesuh dawtnak lawng kha a co manh i Jesuh daw manh loin a nunnak a liam. Laimi zumtu tampi cu Jesuh dawtnak kha nifatin te kan co natein Jesuh dawt manh lo ding in Satan nih a kan hlen cuahmah i tuchun caan ah hin hi hla thiang te hi kan sak lai i na sak pah in na thinlung a um ning tein na duh le na khup rak bil, na duh le hallelujah rak tuah, na duh le na thinlung um ning te thla rak cam law Thiang Thlarau nih na thinlung ah bia an chim an ruah ning te si ko seh. Na chung i Thiang Thlarau te kha na thlarau mi van cuan ṭhan tuah law. Ai dawh maw? Ai lawm maw? A si dah na vangter. Nai dawh tuk ai dawh ve maw? Puan ei awk na nei a nei te. Zeidah a lawh? Hi hla kan sak pah in thlacam duhmi nan cam te lai. Khupbil duhmi nan bil te lai. Thangthat a duhmi hallelujah tiah nan thangthat pah te lai. Sak pah thluahmah in thla kan cam te hna la mu. Bawipa dawtnak thuh san zia. Bawipa dawtnak thuh san zia. Ka thinlung nih ruah ban lo. Oh, hallelujah. Tluk in misual bik le Dawt tlak lo taktak ka dawt kan rak sa ko dawt Cu bu cun no a kan dawt i mithiang in a kan cohlan. A kan cohlan. A dawtnak ṭha tein na ruat bal maw dawt A thlum el hringhran a mui tuk Bawipa. A mui tuk Bawipa dawtnak. Tuk maw ka Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa. Kan tlaihchan tuk Bawipa. Kan tlaihchan tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa. Kan bochan tuk Bawipa. Mino pawl. Tlaihchan tuk Bawipa. Bawipa nih na ka dawt maw tiah an ti. Nu le pa hna. Na caah Na ka daw ve maw an ti. Na ka daw ve maw ka fa tiah an ti. Lo zungzal um ka duh ah. Kan dawt ve tiah kaa khat te na ti ve la lo maw? Kan dawt ve tiah kaa khat te kan ti ve la lo maw? Bawipa dawtnak sunglawi sia. Nihin ni Bawipa nih a kan dawtnak kan tinco ni a si bantukin dawtu kan dawt ve nak si ve hram seh. Dawt awk tlak lomi hna. Miṭha le miding mifel, mithianghlim bang a kan cohlan. A thlum al hringhran a mui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa? An dawt tuk tuk. Kan tlaihchan tuk Bawipa. Kan duh tuk maw ka Bawipa? Kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he Amah he um ti zungzal ko sih mu. Amah he it ti zungzal ko. Amah he kan ti zungzal ko sih mu. Nangmah he chan lo zungzal um ka duh. Hallelujah, vui tung Bawipa sunparnak kan pe hna lai i Pathian sinah nangmah i na thinlung ah Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning te thla na cam lai. Bawipa thangṭhatnak ngei ti tuah si. One, two, three, go. Hallelujah. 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 Kan zate thla kan cam hna lai. Hallelujah. Bawipa dawt. Bawipa dawt. Praise and worship te kha duhsa tein kan sak piak ko law. Kan sak piak ko law kan zate Pathian sinah thla kan cam hna lai. Bawipa kan dawt ve tiah ka khat te chim ve. Bawipa kan dawt ve tiah ka khat te chim ve. Bawipa kan dawt ve tiah ka khat te chim. Dawt awk tlak lomi hna hmanh miṭha le miding mifel Siate thluachuahnak kan pek hna lai. Thluachuahnak kan pek hna lai. Oh, Pathian fale te thluachuahnak kan pek hna lai. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Bawipa kan dawt tuk ve, kan dawt tuk ve tiah. Kan dawt Diriam te Bawipa sinah. Bawipa. Diriam te, diriam te, diriam te. Oh, hallelujah, hallelujah. Kan duh tuk maw ka Bawipa? Kan tlaihchan tuk Bawipa. Nangmah he. Nangmah he um ṭi peng le na caah nun peng ka duh. Oh, Bawipa kan dawt tuk ve. Oh, kan dawt tuk ve tiah Pathian sinah thla cam. Oh, amah kan dawt lo ahcun hodah kan dawt lai dawt mi? Kan kut kha Bawipa caah si cang ko seh. Oh, na ke kha Bawipa caah si cang ko seh. Hallelujah. Oh, na damnak Bawipa caah si cang ko seh. Oh, na fimnak Bawipa caah si ko seh. Miṭha le miding mifel, Oh, zeirel lo hlah maw? mithianghlim bang a kan co. Na ka dawt maw Bawipa nih an ti. A sunglawi Kan dawt tuk ee tiah rak ti. A mui Kan tlaihchan tuk ee rak ti. Hallelujah. Hallelujah. Kan dawt tuk maw ka Bawipa? Kan tlaihchan tuk Bawipa. Kan duh tuk maw ka Bawipa? Kan tlaihchan tuk Bawipa. Nangmah he um ṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he chan lo zungzal um ka duh. Bawipa dawtnak thlum al zia. Bawipa dawtnak thlum al zia. Ka thinlung nih a ruat bal lo ee. Ka thinlung nih ruat bal Hi lo. tluk in misual mi maw? Hi tluk in misual mi le Dawt awk tlak lo. Dawt awk tlak lomi hna Miṭha le Miṭha le miding mifel, mithianghlim bang a kan cohlan. A thlum al hringhran a vui tuk Bawipa. Kan dawt tuk maw ka Bawipa? Kan dawt tuk ko ee Bawipa rak ti, kan dawt tuk ko ee Bawipa rak ti. Kan dawt tuk ko ee Bawipa rak ti, kan dawt tuk ko ee Bawipa. Kan dawt tuk ko ee Bawipa rak ti. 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 Ka thinlung nih ruat bal lo. Kan dawt tuk ko ee Bawipa rak ti. ko e Bawipa rak ti. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Oh hallelujah kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u kha. Kan dawt tuk maw Bawipa. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan tlaihchan Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan duh tuk maw Bawipa. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Nangmah he Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Na caah Oh, kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Nangmah he Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Bawipa dawtnak Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Hi tluk in misual Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Mi thianghlim bang Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk mi na si e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk Kan dawt tuk ko e Bawipa. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Bawipa. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan duh tuk maw Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa Kan rak ti u. bochan tuk Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Nangmah Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. peng le Kan dawt tuk ko e Bawipa rak na ti u. caah nun Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Kan dawt tuk ko e Bawipa rak ti u. Nangmah he Bawipa nan dawt lo ahodah nan dawt la? Bawipa kan dawt tuk rak ti u. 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 Bawipa na dawt lo ahodah na dawt la? Bawipa na dawt lo ahodah na dawt la? Bawipa kan dawt tuk mi na si rak ti u. Bawipa kan dawt tuk mi na si rak ti u. Bawipa kan dawt tuk mi na si rak ti u. Bawipa kan dawt tuk tiah ti cang. Bawipa kan dawt tuk tiah ti cang. Jesuh min thluachuah kan pek. Bawipa kan dawt tuk e rak ti u. Oh, hallelujah. Bawipa nih amah dawtmi ah innsan chungkhar ko hna seh. Bawipa dawt vemi fapa cang u law. Bawipa dawt vemi fanu ah cang u law. Bawipa dawt vemi fanu ah cang u law. Bawipa dawt vemi fapa. Bawipa dawt vemi. Bawipa dawt vemi. Hallelujah. Kan bochan tuk Bawipa. Oh, Bawipa kan dawt tuk ve. Nangmah he um ṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhalo zungzal ka duh. Hallelujah. Praise the Lord. Bawipa dawt Bawipa dawtnak thlum al zia ka thinlung nih ruat bal lo. Hi tluk in misual mi le dawt awk tlak lomi hna hmanh mi ṭha le miding mifel mi thianghlim bang a kan cohlan a thlum al hringhran. Bawipa kan dawt tuk e rak ti mu. Bawipa kan dawt tuk e rak ti mu. Kan dawt tuk ko e rak ti mu. Kan dawt tuk maw Hallelujah. Bawipa. Hallelujah. Kan tlaihchan tuk Na nunnak dihlak te. Kan duh tuk maw ka Bawipa. Kan bochan tuk Bawipa. Nangmah he um ṭi peng le na caah nun peng ka duh. Nangmah he ṭhalo zungzal um ka duh. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Thla kha na duh na rak cam rih ko. Thla kha rak cam rih ko. Bawipa kan dawt tuk ko e, kan dawt tuk ko e. Nangmah lawnglawng kan dawt pi cem ko e tiah. Oh, thla rak cam ko mu. Thla rak cam ko mu. Na pawngkam zoh hlah mu. Diriam te Pathian na dawt ve nak te. Thla rak cam ko. Na duh le bok ko, na duh le na khupbil ko. Na duh le thla cam ko. Ngol hlah, ngol hlah. Bawipa nih na ka daw maw tiah bia nan hal. Bawipa nih na ka daw maw tiah bia an hal. Na ka daw ve maw tiah bia an hal. Na ka daw ve maw tiah an hal. Kan dawt ve nak te. Kan dawt ve nak te. Oh, hallelujah. Fimthiamnak in hngal khawh lo. man pe khawh lo Bawipa na kan dawtnak. Amen. Adi adong ti um lo. Oh, na praise kan the Lord. dawtnak hram um lo. Thiang Thlarau, ka Pa. Bawipa na kan ṭha tuk ee, na ṭha tuk ee. Sui le ngun in cawk khawh lo. Nangmah nih na ka dawt ti bia si lo i kan daw ve cang lai. Sui le ngun in cawk khawh lo. Fimthiamnak in hngal khawh lo. Man pe khawh lo. Bawipa na kan dawtnak. Adi adong ti um lo. Na kan dawtnak hram um lo. A ruang um lo. Bawipa na kan dawtnak. Asi, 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 amen. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thla rak cam ko, rak cam ko. Bawipa sinah na thinlung dihlak kha awng ko law. Bawipa sinah thla rak cam ko. Hallelujah. Na dawtnak dong ti um lo i thleidan nei lo in kei caah a si. Dawtnak. Dawtnak Pathian. Dawtmi hna, a ṭha tuk e, a ṭha tuk e. Dawtnak, dawtnak hla zong a tampi ko lai mu. Amah kan dawt ve nak ah hin amah hla lawnglawng te ve sak kan duh cu. Amah kan dawt ve nak te ve amah hla kan sak tawn kha. Dawtnak, dawtnak hla sak ding. Tampi a um len zong ah khan. Tampi um ko hmanh. Amah kan dawt ve nak te amah hla te kan sak tawn nak si. Kei caah a sung Na dawt na tha zong khi an tampi ko e. Tampi chim ding tampi um hmanhseh ka dawtnak bia chim hi kei ka duh. Kan dawt ve nak te, kan dawt ve nak te. Bawipa ka nunnak hram na si. Hey, amen. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Hallelujah. A kan dawt bik tu kan Pathian. Na thawngṭha biatak in na dawtnak na kan hngalter i Bawipa, zungzal thihnak a lanh dingmi na fale kan si ko lio ah kan sualnak vialte Pa thinlung ah Bawipa ngaihthiamnak na kan halpiak i nihin ni ah misual timi dinhmun i mithiang timi dinhmun ah na dawtnak na vel in a kan cawisangtu ka Pa nangmah na si caah mithiang thang ko seh. Nihin ni ah Bawipa zak lo tein Abba ka Pa ti khawhnak na thluachuahnak tha na kan pek caah kan i lawm tuk he ka Pa na mithiang thang ka fa na kan ti tik zongah na zing a zak lo i ka pa kan i ti ve tik zongah hin ka pa kan i lungsi tuk e kan i lungsi tuk hringhran na dawtnak hngal tharmi na dawtnak hngal ciami hna zong nih Bawipa nangmah na kan dawtnak lawng a za lo nangmah lawnglawng kan dawt ve cang lai tiin Bawipa nih ni chun caan ah na hmaika a rami an zate cungah hin nangmah an daw vemi hna sin a rami na van thluachuah na lei thluachuahnak cu an zate cungah thar tlung ko seh. Nazareth Jesuh thluachuahnak ka pek hna. An duhmi zeizong vialte nakin nangmah an duh biktu na fale si dih cang ko hna seh. A nunnak ah pakhatnak ah nangmah an chia zungzal tu si ko hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kan nunnak ah a pakhatnak ah siseh, a pahnihnak ah siseh, a pathumnak, a palinak, a pahranak tiang va si zongah Jesuh lawnglawng hi cung cuahmah a chia khotu le kan dawt bantuk tein diriam tein kan mitthli he a si zongah kan i lawmh pah a si zongah kanmah te lawng kan um caan zongah siseh, mi vialte kan um lio caan zong si zongah zeitik caan paoh ah kan dawtu a daw ve khomi kan si khawh nakhnga Bawipa nih zate cungah a pennak thluachuah an pe ko hna seh. Mi tampi hna nih vawlei par dawt tlan ko hna hmanhseh nang le kei cu Khrih kan dawt ve nak tu kha langhter chin lengmang ko hna usih. Hi le lo ṭha kan nei lo zongah dawtu Jesuh kan nei kha kan i lawmhpinak si zungzal seh law kan dawtmi Jesuh ruah ah tufuannak hniksaknak kan tawn zongah Bawipa kan dawt ve nak te hi thil hi ka kal tak ve la ka tuah ve lai kai rit ve cang lai ka pe ve cang lai i sual ka hua ve cang la timi fanu fapa kan si ni khawh nak ah Bawipa na thal thluachuah kan pek piak ko seh. Thlacam a duhmi kha cu cam rih ko u. Bawipa nih an hruai hna ning tein hla pakhat kan sa rih hna lai i cu a dih tikah meika ah siamah dui thlacamnak in chun dinhnak kan van nei chung te hna lai. A herh ning thla kan cam piak te lai. Hla kan sa dingmi cu hi vawlei par dawh cu tlan in nichuah le nitlak panin mi tampi an vai ti hla kha sa lai i dawtmi hna Pathian a kan dawt lawng si lo amah daw vemi ka fa kan si caah a pakhatnak ah chiah kan duhnak kha hla in kan hlawi lai i kan thangthat hna lai. Thangthat ding ah i ready hna usih kan zate Pathian kan thangthat ti hna lai. Cu a dih in siamah dui nih thla van kan cam piak te la mu. Za ko la. Kutbeng babun kan sak hna lai, lam a duhmi kan lam hna lai. Pathian kan dawt ve nak ah kan kut thlir a duhmi kan thlir hna lai. Na tuahmi thil kip na tlangtar pakhat lawng siseh, Jesuh kan dawt ve caah si ti lawng siseh. Hallelujah. E khalung pute Pathian kan thangthat hna lai. Kan nunnak za ko la na. Tlawmpal te ba ba chio in. Eh za la za la. Okay, kan thiam dih ko la ti ka zumh i thiam lomi zong kan cawng pah hna la mu. Za la. Okay. Kei cu. thla cam hlan ah khan u le nau kut tlaih a ngah la lo, chungkhat kut tlaih a ngah la lo, midang deuh a simi kha nan kut le kha chikkhat te van i tlai ta u. Van i tlai ta u le nau a ngah lo, nu le va a ngah lo, chungkhat a ngah lo. Okay? Okay, siseh. Kha nan kut te van i tlai u. Van i si u. Chikkhat te kei kan a lim maw? A ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh. Sayama nih thla van cam hlan deuh te ah chikkhat te kan mi van i chim ta tu usih. Dawtmi hna, a hal awk kan rak thei lomi Pathian thluachuah pakhat cu hihi a si. Na orh na ke na tlaihmi kha Khrih nih an pekmi na u na nau an si. Kong ai ceih ding kan si lo. Ai soisel ding kan si lo. Ai zuan hnawh ding, thlacam ai bawm ding kan si. Ai siaherh ding kan si. A hleice in Pa pakhat fa a kan sertu kan Pathian man thangṭhat si ko seh. I daw cikcek hna usih. A kan dawtu Jesuh hi daw ve cikcek hna usih law. Na u na nau caah Joseph bantuk thluachuah phurtu ah Bawipa nih hmang cang ko seh. A der caan ah ṭhawnnak a petu ah Bawipa nih hmang seh. A lungretheih caan ah hnemtu ah Bawipa nih hmang seh. A ngaihchiat caan ah a ngaihchiatnak a hnemtu ah hmang seh law ai lawmh caan ah lawmhpi hawi ah Bawipa nih hmang zungzal ko seh. Jesuh min thluachuah kan pek hna. Siama nih thla kan cam piak lai. Rak i tlai rih ko u. Hallelujah, hallelujah, liannganmi kan Pathian, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Amen. Bawipa, nihin ni caan hna hi na fale kan nunnak ah philh khawh lo ni. Hallelujah. Bawipa a sunglawi tukmi ni. Bawipa kan ca hrangah thluachuak ni ah nangmah nih thlaw na kan chuah piak caah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Amen. Nihin ni caan zongah Bawipa caan saupi bia an ahcun kan ra ko, na thawngṭha kan ngai ko. Bawipa atu bantuk crusade ah hin kan ṭhu ko sihmanhsehlaw kan nunnak ah Bawipa khamnak fiang ngaingai in Bawipa kan rak pemh lo i Bawipa le ka Pathian nung cuticun mah le mah i hlen in caan zeimawzat Bawipa kan kar hlan hnu ah nihin ni caan hna zongah Bawipa a thuk i a sang i a liannganmi na dawtnak fiang tein theih khawhnak nun Bawipa na fapa hmang in na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa kan hngalhmi kan theihmi a fekmi zumhnak ah Bawipa nangmah nih na kan hruai chinchin lai i nihin ni caan ah Bawipa le ka Pathian nung kan nunnak hi na kut cak chungah kan in chanh. A ra laimi ni caan ah Satan rapi kan i foih nak hnga lo ṭhawng chinchin in na bia in kar hlan zia thiamnak zong Bawipa nangmah nih kan chap rih ṭhan law Bawipa na kut nem in kan hruai rih law cuticun nangmah an daw biktu le Bawipa le ka Pathian nung nangmah an duh an duh biktu nun in kar kan hlan khawh nak hnga kan nunnak cu nangmah na kut cak chungah kan in chanh. Bawipa nangmah nih na kan dawt ti lawng si loin Bawipa kan dawt bik ve timi nun kan neih khawh nak hnga ding caah nangmah nih kan hruai ko. Kan bawm ko, ṭhawnnak kan pe ko, kan nunnak na kut cak chungah kan in chanh. Bawipa chunhlan kan cawnnak zongah khuaruahhar in na thiang thlarau na kan toih caah kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat. Chun hnu kan caan a tangmi siseh, zan kan caan a tangmi zong nangmah nih kan toih rih. Hinak ṭhawng dah un kan toih rih, hinak lianngan dah un kan nun ah Bawipa nangmah cu run cawl cang rih. Pumpak cio kan nunnak ah kan in sawm, nangmah cu hi hmun ah in hmunhma kan in pek. Caan karlak ah Bawipa atu hi kan i din lai i kan pum kan taksa nih a herhmi tirawl kan ei cang lai. Khrihfabu nih Bawipa a kan timhtuah piakmi tirawl a si. Pumpak cio kan nunnak ah na thluachuah kan relter thiam law Khrihfabu zong Bawipa le ka Pathian nung taksa ah kan herh bikmi tirawl an kan hrawmh bantukin thlarau tirawl he nangmah nih run leng ve ko hna ti an ca hrangah thla kan cam a si. Kan ei hnga ding na kut cak chungah kan in chan. Thihnak in a tho ṭhanmi kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i din chung hna lai. Na zei ah dah kan i tong ṭhan te la kha chuan van thanh te la mu. Nazi pei zah thla sila kan lu la. Oh, pahnih le cheu an ti. Oh, pahnih an ti. Bawipa thluachuah pe hna seh. Kha nan rawl ke kha thaw seh. Pahnih le 15. Nazi pahnih ahcun ei khawh kan i zuam hna lai i pahnih le 15 ahcun hika hin kan rak lut cang hna lai mu. Telephone a tla kan thlau sual i a hmumi nan um maw? Zaangfahnak tein pulpit ah rak kan chiah piak u law. Khoika dah ka chiah ko e ka van i put ko biakinn tiang. Zaangfahnak tein nan ṭhutnak kam hrawnghrang te ah khan ka telephone ka thlau sual le nan hmu sual hnga maw van ka ngiat piak pah u law. Vei ahcun. Hase a ka hmuh piak rua ka ti ka lo ma zei. Zaangfahnak tein biakinn tiang ka rat pi cu ka theih cu.